Corcaigh ar dtús. Tá Alan Quirke thar n-ais sa chúl agus dhá athrú atá déanta ar an bhfoireann a bhuaigh an lá deireanach. Tá Michael Cheese ansan, uimhir 17, thar n-ais mar lánchúlaí agus, bhuel, an líne leathchúil agus lár na páirce, tá mórán taithí ansan acu ach beidh sé ag teastáil inniu. Beidh Canty agus Ó Laoire ag imirt in aghaidh an bheirt Súilleabhánach, Darren agus Declan, i lár na páirce. Alan O'Connor thar n-ais do Chorcaigh arís. Maidir leis na tosaithe, athrú amháin déanach ansan chomh maith, uimhir 24, Mark Collins, ag tosnú in áit Paul Kerrigan, raonaithe Nemo. Fintan Goold ar fheabhas an lá deireanach agus gan dabht Colm O'Neill thar n-ais ó ghortú, fuair sé dhá chúl den scoth, tá Aidan Walsh istigh ar imeall na cearnóige acu. Ciarraí mar sin, an fhoireann chéanna seachas athrú amháin, Aidan O'Mahony ag tosnú ansan mar lánchúlaí in áit Aidan Daniel Bohane acu. Marc Ó Sé, is dócha go mbeidh sé siúd ag faire Dhonncha Uí Chonchúir, beidh san go maith mar choimhlint. Na leaideanna óga sa líne leathchúil tar éis dul i bhfeidhm go mór ar dhaoine, Crowley agus Brian Maguire ansan. Brian Sheehan is Anthony Maher ar fheabhas i lár na páirce go dtí seo. Cuma an-láidir ar an líne leath-thosaigh seo, Galvin, Sullivan agus Sullivan arís. Na leaideanna réasúnta núistigh sa chúinne. Cheap daoine go mbeadh Gooch ar fáil tráthnóna, Colm Cooper, ach siad Barry John Keane agus Patrick Curtin atá istigh agus Kieran Donaghy agus buille trom buailte air siúd ach tosnóidh sé tráthnóna. do Chiarraí. Foirne atá lán de sheanfhondúirí ach seo ógánach atá tar éis a mharc a dhéanamh ar an tsraithchomórtas i mbliana, a Mhichíl, le UCC, le Castlehaven gan dabht chomh maith agus Mark Collins, leath-thosaí láir do sheana-ionad, cad é do thuairim faoi? Yeah, tá fonn mór ar an peileadóir seo. B'fhéidir go gcaithfidh sé sórt láidreacht a chur ar a chorp, you know, is fear óg é ach is peileadóir den scoth é. Thógann sé na peileadóirí eile taobh istigh, you know, tá pas iontach aige, is féidir leis scór a. a thógaint. Níl Paul Kerrigan ag tosnú ach tá Mark. Táim ag súil le taispeántas mór, cluiche mór do Mark inniu, measaim. Ana-dheis ag fear Ghleann Bhearacáin. Now istigh, cé atá againn anois? Sea, Colm Ó Néill. Aodán ag filleadh tar éis a ghortú agus tá sé tar éis claochlú, b'fhéidir, a chur ar imirt thosaigh Chorcaí. Yeah, tá sé tar éis an-chuid obair a dhéanamh, you know, an-chuid sa gym agus iarracht an-mhór a chur isteach chun teacht thar n-ais ón gortú uafásach san agus is dóigh liomsa gur an-imreoir an leaid seo. Is féidir leis pointí a thógaint lena chiotóg agus a dheasóg agus tá sé mór láidir. An-imreoir do Chorcaigh is ea Colm O'Neill. Is cuimhin liom nuair a tháinig sé tríd faoi 21, bhuaigh sé gradam Imreoir na Bliana bliain amháin agus bhí sé ag imirt ionas go raibh taithí na mblianta aige. Tá an-thaithí ag an bhfear seo. Now beidh roinnt coimhlintí, a bhuachaillí, ach ní dóigh liom. Níos fearr ná Nollaig Ó Laoire agus Paul Galvin arís tráthnóna. Níl fhios agam an bhfuil an slua tar éis teacht leis an lá, lá breá nó féachaint ar an choimhlint idir Nollaig Ó Laoire agus Paul Galvin. An-shuimiúil arís, peileadóir an-tábhachtach do Chorcaigh agus tá, tá Nollaig ag dul i bhfeabhas bliain i ndiaidh bliain agus you know beidh job mór aige ar líne láidir leath-thosaí ag Ciarraí inniu agus job mór aige ar Galvin atá an-aithne acu orthu. Sea, sea, na Grizzly Bears amuigh ar an leathlíne an bheirt acu agus beidh siad i ngrua le chéile sar i bhfad, táim cinnte. Anois féachfaimid ar roinnt de leaids Chiarraí. Luaigh tú féin iad. No, níl Ciarraí amuigh fós, so ní féidir linn labhairt fúthu. Leanfaimid ar aghaidh ag caint faoi Chorcaigh mar sin. Alan O'Connor, Pearse O'Neill, lár páirce. An ndeireann sé sin rud éigin fúinn go bhfuil siad seo, gurb é an rud is mó ná go gcaithfidh siad nó go dteastaíonn ó Chonor Counihan an bua sin a fháil tráthnóna agus tá sé chun na leaids móra le taithí a chur amach chun é sin a dhéanamh? Is dóigh liom é. Is dóigh gur roghnaigh an bheirt bainisteoirí an cúigear is fearr atá ar fáil dóibh inniu. Seachas b'fhéidir Tomás Ó Sé, is dóigh liom b'fhéidir go raibh ceacht á mhúineadh dó san ar shlí éiginteach ach níl sé ag tosnú inniu ach beidh sé istigh ach seachas Tomás is dóigh liom go bhfuil foireann an-láidir roghnaithe ag an mbeirt acu agus tosaithe Chorcaigh, fir mór láidre is ea iad ar fad agus an-fhisiciúlacht ar fad acu. Seo Peter Crowley anois ó Larne Rangers, an-imreoir, bhí an-chluiche aige i gcoinne Dún na nGall agus you know táim an-tógtha leis an leaid seo, tá meon aigne iontach aige agus mar a chéile leis an fear ar an gcliathán eile, Brian Maguire, d'imríos féin ina theannta leis na sóisir Chiarraí agus an meon atá aige, teastaíonn uaidh imirt do Chiarraí agus sin é an rud is tábhachtaí. Ach arís, you know, tá Jack Ó Conchúir, tá sé ag iarraidh an phainéal a neartú agus caithfidh sé imreoirí dá leithéid a thabhairt isteach má tá siad chun dul chun cinn a dhéanamh i mbliana mar má ghortaítear éinne, caithfidh tú a leithéid a bheith agat. Patrick Curtin, leaid a bhí gortaithe go mór leis nuair a bhí sé faoi aois ach tá sé tagtha chun cinn. D'imir sé an-mhaith ansan i gCraobh Chiarraí Thuaidh agus is dóigh liom ó fuair sé a sheans, tá sé tógtha aige. Bhí sé an-mhaith arís i gcoinne Dún na nGall an lá déanach. Buann sé an-chuid saorchiceanna is dóigh liom. Yeah, so go break féachaint ar Brian Maguire ó Chiarraí, you know, arís lads nua é féin agus Crowley sa chliathán. Is líne láidir atá ag Corcaigh, líne leath-thosaigh agus job mór ag an bheirt acu inniu agus, you know, gheobhaidh Jack O'Connor a lán ón chluiche seo ó thaobh an bhfuil na leaids seo maith go leor. Agus Paul Galvin ag imirt domhain, imríonn sé domhain, tagann sé siar, tá sé más léir atá sé ag imirt níos doimhne arís i mbliana. Is peileadóir iontach é Paul, you know, is níl mórán caint mar gheall air ach tá sé, is peileadóir an-tábhachtach é do Chiarraí. Is. gach éinne teacht don chluiche. Is pas iontach é, is féidir leis scór a fháilt agus is player, is peileadóir dian é agus beidh an-choimhlint aige féin agus Nollaig Ó Laoire inniu i mo thuairimse. An bhfuil sé tar éis, an bhfuil sé níos suaimhní anois, Aodán? Tá cuma air go mb'fhéidir go bhfuil an gearradh agus an streachailt a bhíodh ann ídithe beagáinín nó ag dul amú orm. Tá sé deacair an fear seo a léamh, a Mhichíl. You know, déarfadh éinne é sin leat. Ní bheadh fhios agat cad a gheobhaidh tú ó Paul Galvin aon lá agus fiú amháin ansan tá sé ag scríobh altanna faoi faisean agus rudaí mar seo agus just tá sé deacair an fear a léamh ach ana-pheileadóir é mar a dúirt Mícheál agus is féidir leis a bheith ana-mhaith agus arís ar nós Dennehy imríonn sé níos fearr sna cluichí móra so is dóigh liom go mbeidh cluiche mór inniu aige. Seana-chara leatsa é gan dabht ó laethanta do chuid ollscolaíochta, an bhfuil sé ciúin uabhar? Is leaid an-chiúin é ach nuair a théann sé, nuair a trasnaíonn sé thart ar an líne bán you know is leaid difriúil é ach Leid, is peileadóir den scoth é. Tá sé an-thábhachtach do Chiarraí, pé ag caint ar mar gheall air, agus nuair nach mbíonn sé ag Ciarraí, ní ní an foireann céanna a bhíonn acu. Maidir le Kieran Donaghy agus an t-ionad is fearr dó, chonaiceamar é an-éifeachtach i gcluiche ceannais na hÉireann nuair a bhog sé amach go dtí an gcliathán. An é sin, b'fhéidir, nó amach i dtreo lár páirce, nó, I mean, níl Jack, I'd say, 100% cinnte é féin fé cá n-imreoidh sé i mbliana. Is dóigh liom, look, caithfidh tú é a dh'imirt i lár-ionad, is dóigh liom, lántosach nó i lár na páirce. Ní dóigh liom go bhfuil sé ar a shuaimhneas ar fad amuigh ar an gcliathán. Níl an luas aige d'áit mar sin, is dócha, bheith ag leanúint fir siar. B'fhéidir, b'fhéidir lántosach, is dóigh liom, an ionad is fearr dó i ndáiríre. Ach an. Agus an n-imríonn sé níos fearr nuair atá sé féin agus Cúipéir le chéile? An é sin, b'fhéidir, roinnt den easnamh atá ann, nach bhfuil Cúipéir tar éis imirt le Ciarraí fós? Bhuel, cinnte, look, tá aithne ag gach éinne mar gheall ar cé chomh maith is a bhfuil Colm Cooper, so imríonn Cooper níos fearr nuair atá Donaghy in éineacht leis. Ach má bhfuil Jack chun aon rud a fháilt amach mar gheall ar. ar na ar Curtin agus Barry John Keane. Caithfidh go mbeadh a leithéid de Donaghy in éineacht leo. Ceart go leor anois, sar go mbeidh tús leis an imirt, fillimid ar Bhrian sa bhosca tráchtaireachta. Sea, agus neomat ciúinis anois anseo i bPáirc Uí Chaoimh i gcuimhne ar bheirt, Oliver Donaghy, athair Kieran Donaghy gan dabht, a cailleadh ansan cúpla lá ó shin, agus i gcuimhne leis ar Kevin Healy, iar-chathaoirleach ar chumann Inniscarra. Agus leaba i measc na naomh go raibh acu beirt. Slua ollmhór bailithe isteach go Páirc Uí Chaoimh tráthnóna, na himreoirí ag imeacht amach go dtí an ionad. Aodán Mac Gearailt, Ciarraí nó Corcaigh? Ciarraí. Ciarraí, sin é. Mícheál? Corcaigh. Ní nach ionadh. Ceart go leor, b'fhéidir nach bhfuil ann ach mí Márta ach tá cuma na craoibhe ar an dá fhoireann a théann chun páirce, le heisceacht nó dhó, sin ráite. Fillimid don gcéad leath anois, chugatsa a Bhriain. Sea, agus coimhlintí móra suimiúla ar fuaid na háite. Tá Marc Ó Sé dulta sall ar Cholm O'Neill ansan, fear thosaí Chorcaí agus, bhuel, an dá leathlíne, leath-thosaigh do Chiarraí, leathchúil do Chorcaigh. Beidh gearradh ansan, bí deimhnitheach de. Tá an lá go diail ar fad. Tá leoithne gaoithe ag cabhrú le Corcaigh. Bhuaigh Pearse O'Neill caitheamh na pingine, Eoin Brosnan mar chaptaen. ag Ciarraí anseo tráthnóna. Kieran Donaghy mar is gnách amuigh na páirce do chaitheamh in airde na caide agus na Ciarraígh mar sin i gcoinne na gaoithe sa chéad leath seo. Declan O'Sullivan á sheoladh isteach anseo go dtí Curtin, fear Mhaigh Mheáin. Chéad chaid buaite thar n-ais aige Michael Shields do Chorcaigh anseo, nó b'é sé O'Neill a bhí ann, ab é? Sea, Pearse O'Neill an captaen agus seo chugainn amach na Corcaígh anois. Agus tá athrú déanach déanta aige Corcaigh i ngan fhios dúinn. Tá Eoin Cadogan tosnaithe anseo ar Pháirc Uí Chaoimh. So, sé Nollaig Ó Laoire ait go leor an fear ná fuil ag imirt do Chorcaigh agus is dóigh liom go bhfuil Ken O'Halloran leis sa chúl. So tá lear mhaith athruithe déanta aige Corcaigh déanach so. Níl Alan Quirke sa chúl. Seo chugainn Cadogan. Donncha O'Connor anseo, triúr ó Chiarraí ann agus leag sé láimh ar an bpeil ar an dtalamh ansan. So sin é Ken O'Halloran Bhaile an Easpaig sa chúl. Tá roinnt cluichí imeartha ag an mbeirt acu agus tá cinneadh le déanamh cinnte ansan aige Conor Counihan cé bheidh mar chúl báire don gcraobh acu. Agus is dócha go bhfuil mórán daoine agus díomá orthu ná fuil Nollaig Ó Laoire ag imirt mar go rabhadar ag súil go mbeadh sé féin agus Galvin in adharca a chéile ach b'fhéidir go dtarlódh sé fós. Anois, Darran O'Sullivan, sé Eoin Cotter a dhealródh sé atá ag leanúint Darran O'Sullivan ach seo chugainn Curtin, an tarna babhta aige i seilbh na peile. Siar anso agus ceann seolta isteach ag Anthony Maher. An-ard ar fad agus a bhuachaill tá sí cruinn chomh maith. Is an chéad scór mar sin ag an bhfear lár páirce agus is beag duine, beag duine a bheadh tar éis é sin a thuar, is dóigh liom. Obair mhaith aige Curtin ansan agus chuir sé siar go dtí an bhfear lár páirce a bhí ag tacú leis agus an chéad scór mar sin aige sna Ciarraígh. Sin iad lucht gaoise Chiarraí ansan. Anois, chéad chic amach. Lár na páirce mar is gnách, ana-thábhachtach agus tá Ciarraí ag déanamh ar fheabhas ar fad ansan le tamall de chluichí anuas. Graham Canty tógtha tapaidh aige go dtí fear Áth Fhada. Pearse O'Neill, Aidan Walsh anois, an lántosaí. Aidan O'Mahony agus an dá Aidan ag faire a chéile tráthnóna agus níl an oiread san taithí ag éinne den mbeirt acu ar an ionad ina bhfuil siad ag imirt. Agus beidh an-chuid ar daoine faire ar an gcoimhlint sin go háirithe. Mar sin, Donncha O'Connor, tá sé chun an ceann seo a thógaint ón dtalamh. Tá Aodán Mac Gearailt tagtha aníos taobh liom sa bhosca. Ach mar a bhí againn sa chluiche iománaíochta, tá an tráthnóna go hálainn ar fad agus slua an-mhaith bailithe isteach anseo anois agus iad ag súil le dianchomhrac as so go deireadh. O'Connor mar sin agus is dóigh liom go bhfuil siad curtha ar chomhtharrac aige, tá go deimhin. Yeah, cuma craoibhe ar an ngort inniu, a Bhriain. Tá sé ar nós lá samhraidh, is dócha, slua mór bailithe isteach agus ba cheart go mbeadh cluiche den gcéad scoth inniu againn. Tá fhoireann atá ag imirt go maith le roinnt seachtainí anuas in ainneoin drochthoradh amháin. Ciarraí ag baile le hArd Mhacha, Corcaigh i nDún na nGall ach seachas san tá cuma na maitheasa orthu agus daoine ag tuar go bhfuil siad b'fhéidir ar an i measc an 3 fhoireann barraigh sa tír, iad féin agus Bleá Cliath is dócha. Ach tá sé luath fós. Anois Brian Sheehan isteach anso lár slí agus tá Curtin a bhuachaill. Ana-mhór san imirt sna neomataí luatha so ach an babhta so beirt Chorcaíoch á bhaint dó. An bhróig curtha isteach go mídhlisteanach ansan. Yeah, agus Kieran Donaghy arís ag imirt saghas amuigh ar an gcliathán, a Bhriain, agus Eoin Cadogan athá á leanúint, is dóigh liom. Sea, bhí daoine díomách go maith ná raibh Cadogan ainmnithe ar an bhfoireann mar bhíodar ag ráit, bhuel, mura bhfuil sé leis na hiománaithe, cad ab áil leo é dh'fhágaint i measc na bhfear ionad ages na peileadóirí ach scil ana-dheas aige fear mór ard ansan, Pearse O'Neill agus na cosa á thabhairt chun cinn go maith, tacaíocht á lorg isteach i dtreo Fintan Goold. Yeah, sin easpa muiníne, a Bhriain. Bhí sé amach chun cinn, bhí sé ceart aige leanúint ar aghaidh agus a phointe a thógaint nó ar a laghad scaoileadh fé. Anois Galvin. Darran O'Sullivan agus má bhíonn spás ag an bhfear so déanfaidh sé díobháil. Eoin Cotter na Dúglaise agus an dubh curtha ina gheal air siúd agus Barry John Keane anois é féin tar éis é a dhul amú agus, bhuel, sin ceann go mbeidh díomá air leis. Yeah, beidh díomá ar Barry John, tá sé ana-chruinn suas go dtí seo agus, you know, tá daoine áirithe ag rá go b'é an tosaí is fearr atá aige Ciarraí sa tsraith i mbliana agus ní bheidh sé róshásta an ceann san a chur ar strae. Ach caolsheans go mbeidh sé i ngeansaí uimhir 13 nuair a thiocfaidh an chraobh. Bhuel, ní bheidh. B'fhéidir go gcuirfidh sé i gcúiteamh uimhir 15, tá's agat an mallacht san atá ar uimhir 13, a Bhriain. Ó sea, maidir le captaen i gCraobh na hÉireann. Sin é an rud. Seo chugainn na Ciarraígh anois, Donaghy arís. Isteach i dtreo Declan O'Sullivan ach Michael Shields ag cur dorn isteach ansan. Agus Graham Canty, tá mórán fhoireann taithí ages na Corcaígh i measc na gcúlaithe, go háirithe sa líne leathchúil agus seo chugainn Mark Collins anois den dream óg acu. N'fheadar an bhfuil roinnt deacrachtaí leis an ngrian aige duine nó beirt. Bhí sé ages na hiománaithe chomh maith agus i súile chosantóirí Chiarraí a bheidh sí sa chéad leath seo. Declan O'Sullivan, Michael Shields ag coimeád leis. Deacair fanacht leis ar fad ar fad agus tá an sprioc aimsithe ag O'Sullivan. An chuma air ná bíonn sé á mharú fhéinig riamh ach tá an diabhal dearg air nuair a bhíonn sé istigh leis féin. Imreoir den chéad scoth. I mean bhí sé ag imeacht leis ansan, bhí sé ag déanamh solos lena chos dheas agus ansan thóg sé phointe lena chiotóg agus níl mórán imreoirí sa tír gur féidir leo é sin a dhéanamh. Agus Pearse O'Neill an taobh eile den pháirc a Bhriain, bhí sé ag imeacht chun cinn díreach cosúil le Declan ach ní raibh an muinín aige so léiríonn sé an muinín atá aige Declan Sullivan as a chiotóg. Ana-ghabháil ag Alan O'Connor ansan ó Chumann Naomh Colm. Paudie Kissane ag iarraidh dul chun cinn agus í buailte amach ansan fana chliathán mar a bhfuil Aidan Walsh. Bhfuil sí tugtha amach aige. Aidan O'Mahony ag fanacht leis agus beidh an choimhlint áirithe sin is dóigh liom ana-shuimiúil tráthnóna. Yeah, dhein Aidan Walsh an-mhaith ar fad an lá déanach i gcoinne Laoise agus you know daoine ag súil le an-chuid rudaí uaidh ach Aidan Mahony ag fanacht leis agus dhein sé go maith. An-ghabháil ansan ó Alan O'Connor i lár an ghoirt. Sea, an líne seo aige Corcaigh, an líne lán tosaigh, Colm O'Neill. Bhuel, tá, níl aon bhrothall mór ann ach tá tart ar Maurice Deegan. Colm O'Neill, Donnacha O'Connor, Aidan Walsh agus, gan dabht, Daniel Goulding le filleadh le cúnamh Dé sara i bhfad. Mark Collins anois, trasna go dtí Gould. Anois tá Cadogan ag tabhairt tacaíocht do dhá dhrochphas. Tá leis na Corcaígh an tseilbh a bheith fós acu. Yeah, beagáinín liobarnach ansan ó Chorcaigh, you know, bhí go leor am acu an pas san a chur isteach i láimh ach arís, you know, an-chuid brú ansan ó Eoin Brosnan síos ar Mark Collins agus is an-imreoir Mark Collins ach b'fhéidir ná go bhfuil beagáinín neart ag teastáil uaidh i gcomhair cluichí craoibhe. Anthony Maher d'iarraidh an ceann san a chur isteach i dtreo Declan Sullivan ach gearrtha amach aige na Corcaígh agus Graham Canty anois. Donncha O'Connor. Ait go leor, Donncha bogtha amach beagán, fachta aige Aidan Walsh agus roinnt deacrachtaí ag imreoirí an bonn a chimeád fúthu anso agus is ait liom é sin mar tá an fód tirim. Cadogan anois. Colm O'Neill istigh ag éileamh na caide. B'é siúd an sprioc ceart go leor ach Brian Maguire ó Lios Tuathail á ghearradh amach agus, bhuel, bhí san an-liobarnach aige Colm O'Neill chomh maith agus an t-ádh leis b'fhéidir gan cárta a dh'fháilt. Yeah, ach cúlaithe Chiarraí, you know, a lán cainte fúthu, tá siad ag déanamh go maith suas go dtí seo is dócha. Tomás Ó Sé ar an mbinse tráthnóna. Seán Donaghy fé láthair amuigh i lár na páirce. Gan éinne in aon ghair do. Cadogan á bhualadh chun cinn ansan agus gan aon toradh acu ar an méid sin ach Marc Ó Sé agus ana-phas isteach go dtí Brian Sheehan. Pearse O'Neill a d'iarraidh teacht trasna chuige. Darran O'Sullivan anois. Buailte lena chiotóig aige O'Sullivan ach tá sí curtha thairis an dtrasnán. Ní mór a bhí le spáráil aige. Tá gluaiseacht deas ansan ó Chiarraí. Bhí an-chuid spás acu, mór-aon spás tugtha do Brian Sheehan go háirithe. Chuir sé caid deas isteach ach arís bhí cuid oibre le déanamh aige Darran Sullivan. Chas sé go hálainn ar an chiotóig thairis an dtrasnán. 3 cinn de phointí ón imirt aige Ciarraí agus gan ach aige Corcaigh ach an chic saor aige Donncha O'Connor. Anois, Patrick Kelly. Isteach anseo go dtí Ray Carey. Eoin Brosnan a d'iarraidh é siúd a choimeád ó dhoras. An-chuid den aon liathróid atá fachta aige Walsh, tá sé fachta aige ar na cliatháin aige, abair, níl siad á dh'fhágaint istigh in aon chor. No níl, agus caideanna íseal atá siad ag cur isteach chuige agus mar a chéile le Colm O'Neill agus bheadh farasbarr an-mhór acu ar leithéidí Mark Shea agus Aidan O'Mahony ó thaobh airde. Anois seo chugainn Paddy Kelly do Chorcaigh. 3 chúl anso aige i gcoinne an Dúin ní raibh i bhfad ó shin ach tá an ceann san buailte lena dhorn trasna an chúil ar fóraoil aige. Corcaigh beagáinín leacht go dtí so, Aodáin. Yeah, is dóigh liom é. Tá Ciarraí, is dóigh liom go bhfuil cúl, níl aon, níl, níl aon brú mór curtha ar chúlaithe Chiarraí suas go dtí seo agus is dócha gur cheart dóibh b'fhéidir cúpla caid ard a chur isteach, a Bhriain, you know, b'fhéidir beagáinín brú a chur ar Aidan O'Mahony, bheadh Aidan Walsh i bhfad, bhfad níos airde ná é ach, you know, níl ach 10 nóimeat imithe is dócha. Ana-chic amach aige Kiely ansan isteach i lámha Brian Maguire. Neart maith léirithe aige siúd ach ar deireadh thiar buann an bheirt ar an nduine aonair. Gould anois. Isteach go dtí Kelly. Gan éinne ag teacht in aon ghaor dó. Anois an chéad cheann isteach i dtreo Aidan Walsh os comhair an chúil amach ach O'Mahony ag déanamh go maith. Beidh seans eile b'fhéidir aige Corcaigh anseo ach is amach atá siad ag gluaiseacht. Droch-cheann aige Colm O'Neill ach Aidan O'Mahony go dtí seo ag déanamh láimhseáil réasúnta maith ar Aidan Walsh. Tá sé ag déanamh an-mhaith. Is dócha, you know, an. Bheadh sé ag imirt sa líne leathchúil de ghnáth, a Bhriain, agus tá beagáinín brú air is dócha, ach tá sé ag déanamh an-mhaith ansan istigh agus, ach arís, b'fhéidir an toirt atá ag Aidan Walsh, sin é an buntáiste a bheadh aige ach tá siad ag cur isteach an chaid an-íseal chuige agus níl siad ag fágaint éinne istigh i ndáiríre, a Bhriain, tá siad ar fad ag teacht amach. Anois Kiely ísle anonn turas ach Donaghy mar sprioc. Sórt caide a bhuann Paul Galvin de ghnáth ach Corcaigh á bhuachtaint an turas so. Anois Alan O'Connor arís. Donncha O'Connor a bhí ag rith ansan istigh, b'in é a bhí mar sprioc aige ach gearrtha amach aige sna Ciarraígh agus seo chugainn Maher. Isteach go dtí Barry John Keane. Cúlaithe Chorcaí, níl siad teann a ndóthain go dtí seo. Agus sin ceann eile buaite go bog ansan aige Curtin istigh. Tá Curtin téagartha go maith. Cé go bhfuil an ceann san caillte aige ach tá siad ag iarraidh é a dh'úsáid agus b'fhéidir taithí úr dó. Yeah, tá sé ag féachaint ag a dhóthain is dócha, you know, déanfaidh an cluiche seo maitheas dó, ní bheadh mórán taithí aige ag an leibhéal seo. Anois an ceann seo ag baint na sprice amach. Donncha O'Connor arís gan puinn ag tarlú laistigh. Trasna na páirce mar sin. An iomarca bainte as ansan aige ach i ndáiríre ní raibh mórán roghanna aige ansan. Ní raibh aon rogha istigh aige ach b'fhéidir go raibh sé ceart aige Paddy Kelly a bhí lasmuigh de ach you know níl, tá siad ag féachaint saghas leamh mar a dúraís agus níl, níl na pasanna amach isteach i láimhe go dtí so ach tá sé an-luath fós sa chluiche, a Bhriain. Bhuel, chonaic muid é sin sna camáin níos túisce, bhí an chéad leath caillte go maith ach bhí an tarna leath ar fheabhas. Anois Paul Galvin. Beirt istigh, an bheirt acu ag teacht ina threo, Declan O'Sullivan ar dhuine acu agus níl istigh anois ach Curtin. Darran O'Sullivan, Donaghy tar éis éalú isteach ó lár na páirce agus é bainte amach go hálainn ag an bpas sin aige Darran O'Sullivan agus cad é mar phointe ansan ana-shimplí ach pas leathchéad méadar ag O'Sullivan cruinn díreach isteach ina bhaclainn. Ach is dóigh liom gurb é Paul Galvin a chruthaigh an phointe sin. You know, choimeád sé an ceann, ní, ní thug sé uaidh an chaid go bog agus d'aimsigh sé Darran O'Sullivan a chuir an chaid trasna go dtí Donaghy ach ana-phointe aige Donaghy. Anois sin Gould an-mhaith san aer do Chorcaigh an lá deireanach agus é sin buaite aige ach ní mór an tacaíocht atá aige. Cadogan isteach go dtí Kelly. Arís an modh díreach á chur i bhfearas isteach go dtí Colm O'Neill an turas an chéad radharc againn ar O'Neill agus O'Shea. Fear Bhaile Cloch anois. Agus fear na Gaeltachta amach go dtí Mark Collins, curtha dá bhuille aige Marc O'Shea agus in airde le Peter Crowley agus sciorradh na caide ansan á bhuachtaint aige Ciarraí le cabhair chalaois ós na Corcaígh ansan. Ach arís, tá, sin é an timpeall an tríú nó ceathrú babhta atá blocáil déanta ar tosaí Chorcaí ag cúlaithe Chiarraí agus tá siad beagáinín mall b'fhéidir ag scaoileadh uathu na caide agus caithfidh siad a bheith níos tapúla ná san. Anois Barry John Keane. Declan O'Sullivan laistigh. Michael Shields an bheirt acu imithe chun talún ach láimh leagtha ag an gCorcaíoch ar O'Sullivan agus an chic saor bronnta ansan aige Maurice Deegan. Yeah agus is dóigh liom go bhfuil Declan Sullivan anois ag fanacht go dtí go raghaidh Donaghy isteach go dtí béal an chúil agus beidh sé d'iarraidh é a dh'aimsiú is dócha. So tá an fear mór istigh. ndóigh, sé seo an chiotóig ach b'fhéidir go dtabharfadh sé fé phointe. Curtha isteach an-ard ar fad aige, ceann an-dheacair don mbáireoir. Ardphointe. Sin scór iontach ó Declan Sullivan. Tá sé deacair a rá an ciotóg nó an deasóg atá is fearr aige. Tá sé chomh nádúrtha san d'imreoir ach arís pointe an-mhaith ansan. Bhuel, an chiotóg, surely an ceann is fearr aige. Ní bheadh fhios agat, a Bhriain. Deineann sé na solos ar a dheasóg i gcónaí. Pé ní é, bheadh sé ar aon fhoireann a déarfainn ó cheann ceann na tíre. Briste anuas ansan agus Donaghy á chur siar chomh fada anso le Brian Maguire, Galvin anois. Bhuel, bhí Peter Crowley ag cuimhneamh ar ligean don liathróid teacht chuige ansan agus thuig sé nárbh é sin an plean ab fhearr. É féinig agus Canty fós ag cur aithne ar a chéile ach laistigh anso tá Darran O'Sullivan. Seans aige ar an gciotóig agus tá pointe eile ansan aimsithe aige. Níl. Yeah, sin é an deis is fearr a bhí aige Ciarraí, is dócha an ceann is éasca ach é curtha amú ag Darren. Ach arís, ana-chomhimirt agus dhein sé ana-mhaith, d'úsáid sé a chorp agus nuair a chas sé isteach ar a chiotóig bhí deis glórmhar ansan aige cur amú. Sea, níl Corcaigh ag déanamh rómhaith i ndáiríre i lár na páirce agus beidh sé suimiúil a fheiscint cá raghaidh Ken O'Halloran leis an gcic amach so anois. Pearse O'Neill agus O'Connor. So buailte amach i dtreo Pearse O'Neill aige. Buailte aige Maher má tá. Agus an chéad fhoinse pasála i gcónaí Paul Galvin. Sheehan. Déanta go maith aige Shields ansan. Chuir sé isteach cruaidh ar Declan O'Sullivan ach dleathach. Aidan Walsh. Bhfuil sé bogtha amach go lár na páirce acu, n'fheadar. Seo chugainn Mark Collins anois, Colm O'Neill agus é ag rith trasna na páirce. Brian Sheehan, tá beirt lár páirce Chiarraí, abair, inniu agus ó thosnaigh an tsraith, Aodáin, ag imirt ar fheabhas. Yeah, siad an bheirt is fearr atá sa chontae faoi láthair. You know, tá Séamus Scanlon agus Johnny Buckley i measc na bhfir ionaid agus tá sé suas chucu san anois brú a chur ach tá siad ag imirt an-mhaith i mbliana. Anois féach arís an spás anseo istigh, Curtin an turas seo. Cuimhneamh ar dhul thar Ray Carey agus buailte fé dheabhaidh aige ach ar a laghad tá sé á thaispeáint féinig botún ag Aidan Walsh ansan. D'fhéadfadh Barry John Keane teacht ar an mbotún ach níor dhein sé an méid sin. Ach arís, cuma saghas traochta ar Aidan Walsh ansan a d'éirigh amach síos ar an gcaid agus chaithfeá an ceist a chur an bhfuil sé ag imirt an iomarca iománaíocht agus peil i mbliana, a Bhriain? Bhuel, d'imir sé cluiche ceannais Chorn Mhic Giobúin ar an Satharn, is dóigh liom, coicíos ó shin agus bhí sé i nDún na nGall an lá dár gcionn ag imirt do Chorcaigh sa pheil. Is mór an chuid é sin, go háirithe ar leaid óg nuair, you know, tá sé fós, is dócha, níl sé ach 20 bliain, ab ea, nó bliain is 20. Bhuel, bhí sé leis an bhfoireann fé bhliain is 20 anuraidh so bhfuil bliain eile fágtha ansan chomh maith aige, b'fhéidir ná fuil ach fós. Ciarraí arís agus i ndáiríre níl aon bhrú á chur ar na Ciarraígh. Mheasamar go mbeadh an cluiche seo dian agus fisiciúil ach i ndáiríre tá cead á thabhairt do mhuintir Chiarraí anso a rogha rud a dhéanamh leis an gcaid. Seolta isteach aige Maher agus ana-phas arís go dtí Curtin. Darran O'Sullivan anso. Bhuel, Eoin Cotter ansan ag coimeád greim ar a gheansaí aige ach tosaithe Chiarraí ar fad a déarfainn chun cinn ar a gcéilí comhraic. Yeah, tá sé an-dheacair do chúlaithe ansan Chorcaí. Tá mórán, mórán am á dháilt ag leithéidí Anthony Maher agus Brian Sheehan chun féachaint suas agus fear a phiocadh amach agus, Ní féidir an t-am san a thabhairt d'imreoirí mar sin mar cuirfidh siad an chaid isteach i lámha an tosaí gach aon uair agus caithfidh sé, caithfidh fir lár páirce Chorcaí níos mó brú a chur orthu lasmuigh den bpáirc. Mar sin Brian Sheehan ag teacht isteach chun an ceann seo a thógaint. Agus an bheart déanta ansan aige mar sin sé cinn de phointí aige sna cuairteoirí, gan ach ceann aige Corcaigh. É sin tagtha ó chic saor sa cheathrú neomat aige Donncha O'Connor ach theastódh uathu dúiseacht arís, na buachaillí sna geansaithe dearga. Is amuigh i lár na páirce atá Ciarraí ag déanamh scrios i ndáiríre. Tá siad ag buachtaint gach aon briseadh agus, nó tá siad á bhuachtaint glan san aer. Agus cheapfá le leithéidí Pearse O'Neill, Alan O'Connor, fir mhóra so amuigh ann acu, fiú amháin leithéidí Fintan Goold, cheapfá Paddy Kelly go mbeadh níos mó brú á chur ar imreoirí Chiarraí ach, Suas go dtí seo, Ciarraí go mór in uachtar sa chluiche. Sea, tá 20 neomat caite anseo ar Pháirc Uí Chaoimh. Ná dearúd go bhfuil cluiche iománaíochta fós le teacht, Tiobraid Árann. Age baile, á fhéachaint le Port Láirge. Beidh san ag teacht chugaibh i ndiaidh na himeartha anseo. So, féachaint timpeall ar an bhfoireann, tá Eoin Cadogan anois mar leathchúlaí láir ag Corcaigh ag faire Barry John Keane, tá Graham Canty ar Paul Galvin acu agus Paudie Kissane ag faire Kieran Donaghy. Ach arís, an briseadh buaite i lár na páirce ag Ciarraí agus Galvin tar éis an pháirc a thrasnú ansan. Isteach go dtí Brian Maguire. Anois an dtabharfaidh sé fé scór. Déanfaidh ach drochiarracht ab ea é. Drochiarracht ach arís, Ciarraí ag piocadh suas na brisíocha agus ag tiomáint chun cinn agus is, you know, is deas an rud Brian Maguire ag fheiscint ag tiomáint chun cinn ansan agus, you know, sé seo an chéad cluiche mór is dócha atá sé tar éis imirt i mbliana do Chiarraí. So suimiúil go leor tá Aidan Walsh imithe amach go lár na páirce agus tá Aidan O'Mahony tar éis é leanúint amach ansan. Seo chugainn an bheirt anois acu. Aisteach ach an luas maith léirithe ag O'Mahony ansan. Ach arís Aidan Walsh féachaint ana-thraochta ar fad. Bhí, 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 bhí sé roimis Aidan O'Mahony amach ansan ach fós d'aimsigh Aidan O'Mahony an chaid agus caithfidh sé dúiseacht suas beagáinín anois. Cuma ana-leamh ar fad orthu. Sea, Aidan O'Mahony agus Eoin Cadogan agus iad ábhairín beag míshásta lena chéile ansan agus an chaid tugtha chun cinn aige Maurice Deegan agus tá sé seo, a déarfainn, laistigh de raon Brian Sheehan. N'fheadar an bhfuil a shárú seo le fáil ón dtalamh le ciceanna saora. Tá stíl iontach aige, you know, tá sé seo an-fhada amach dó ach tá sé chun scaoileadh fé agus má tá aon duine ábalta é a chur a chur thar an trasnán is é Brian Sheehan ach é sin ráite caithfidh go bhfuil sé 50 slat amach anseo. Anois tá rud éigin ag cur as do bhéal Patrick Kelly anseo agus is ionadaí fola a thiocfaidh isteach, Paul Kerrigan agus an tracksuit á chaitheamh dó aige. Doctor Con gnóthach arís inniu. Ní dóigh liom go mbeidh Kelly imithe den bpáirc rófhada. So tá tusa ag tuar mar sin a Aodáin go bhfuil sé seo rófhada amach dó. Raghaidh mé id choinne. No, is dóigh liom gheobhaidh sé, ní bheidh mórán le spáráil aige ach is dóigh liom go bhfuil sé laistigh den radar. Buailte isteach aige, titeann sí gairid ceart go leor agus ábhairín beag ar chlé agus ar fóraoil. Ní dhein sé teangabháil iontach leis an gceann san. No ach arís, tá muinín aige imeacht agus is dóigh liom gurb é sin an rud atá an-fheiceálach anseo. Féachann Ciarraí níos compórdaí nuair atá siad ar an gcaid. Suaithinseach gur thóg Ken O'Halloran cic amach gairid ansan mar go bhfuil greim docht aige Ciarraí ar chúrsaí lár na páirce ansan. Seo chugainn Cadogan. Anois Kissane agus deis aige b'fhéidir ar dhul chun cinn. Ana phas isteach go dtí O'Connor. Reathaí lasmuigh. Mark Collins. Agus arís roinnt des na hiarrachtaí seo chomh cam. Sea, sin an dara ceann anois curtha ar strae aige Mark Collins ach arís bhí sé san áit ceart. Dhein sé rith an-mhaith agus comhimirt níos fearr ansan ó thosaithe Chorcaí agus má leanann siad mar sin gheobhaidh siad pointí. So tá Kerrigan tagtha isteach mar a dúramar. Jack O'Connor is dóigh liom n'fheadar ab ea a bhraith sé go bhfuil Kerrigan imithe isteach anois ach tá sé ag iarraidh cúpla athrú a dhéanamh. Tá Peter Crowley is dóigh liom chun Kerrigan a leanúint. Is Anthony Maher ag déanamh go maith ansan agus bhí triúr Corcaíoch timpeall air ba dheacair dó aon dul chun cinn a dhéanamh. So an bhfuil an slua ábhar ciúin anseo mar ná fuil aon chúis acu ndáiríre Corcaigh a bhformhór gan dabht dúiseacht agus Paul Kerrigan an ceart ag an maor cúil ansan ansan imithe de dhroim a choise fhéinig. Yeah, ach arís Paul Peter Crowley cheart dom a rá ag déanamh an-mhaith ansan ag cur an-chuid brú ar ar Eoin Brosnan cheart dom a rá a bhí ann agus Eoin Brosnan ag imirt an-mhaith le cúpla bliain anuas a Bhriain. Chomh maith is a chonac riamh é á imirt é. Tá sé ag imirt nótálta is dóigh liom. Seo captaen Chiarraí agus beirt eile ós na Crócaigh i measc na bhfear ionaid, Dáithí Casey agus Johnny Buckley ach agus Kieran O'Leary go deimhin ach níl aon rian de Cholm Cooper fós. Yeah. Bhuel ní bheidh Marc Ó Sé róbhuíoch de Galvin ansan. Bhí Marc ag cúl agus chuaigh an liathróid ar aghaidh amach, nó roimis amach ba cheart dom a rá. Bhí sé chun é a chaitheamh suas ach is dóigh liom go raibh an t-ádh le Marc ansan. Mar sin tá géarghá ag an gcluiche seo le scór ós na Corcaígh agus. Go bhfuair an chabhair cúl, b'fhéidir, chun an cluiche a chur ina bheathaidh beagán mar tá greim docht daingean aige Ciarraí ar chúrsaí anseo ó cheann páirce i ndáiríre. Alan O'Connor, Paul Kerrigan arís ach tá an pas san caillte go leor agus Eoin Brosnan á ghearradh amach do Chiarraí. Féach air seo, tacaíocht ann, Galvin, Brian Sheehan anois chun cinn air siúd ach buailte fada aige sin istigh chun Curtin a thástáil ach sin ceann maith buaite san aer aige Carey. Bhuel, dála bhuachaillí na Gaillimhe sa chéad chluiche, tá na Corcaígh an-mhór ar a míshuaimhneas anseo agus níl aon chrot in aon chor ar an imirt acu. Agus gan, cá bhfuil na buillí, abair, cá bhfuil na guaillí ag teacht isteach. Sin é an rud, yeah. Cuma saghas traochta orthu i ndáiríre, a Bhriain, ach ba dheas liomsa Donaghy a fheiscint istigh. Is dóigh liom go bhfuil cúpla caid anois, tá siad ag lorg fear anois agus níl éinne istigh ach. Tá sé istigh anois agus tá sé mar sprioc anseo acu. Paul Kerrigan á leanúint siar ach tá atmaisféar ait anseo i bPáirc Uí Chaoimh fé láthair. Tá slua mór ann, tá an lá go hálainn. Beirt as na foirne peile, nó dhá cheann des na foirne peile is fearr sa tír ach tá splanc éiginteach ag teastáil anseo chun é seo a chur ina bheathaidh. Á, tá gá le scór ó Chorcaigh is dócha chun crot a chur ar gclár na scór ach suas go dtí seo Ciarraí ag déanamh go maith, tá siad ag coimeád seilbh ar an gcaid agus tá siad á dhéanamh deacair do Chorcaigh. Sea, níl Corcaigh á bhualadh isteach chomh luath agus chomh díreach agus a bhíodar i gcoinne Laois. O'Neill agus O'Connor atá istigh. Yeah, agus Brosnan, tá sé suite ansan os comhair an líne lánchúil agus tá sé deacair caid a chur isteach. Anois tá sí seolta isteach ceart go leor Donnacha O'Connor laistiar anso agus arís na Ciarraígh ar a suaimhneas Killian Young gan aon straonadh in aon chor ag breith ansan air. Agus tá na Corcaígh ar fad i lár na páirce, tá seisear nó seachtar ansan acu agus ní raibh éinne chun cinn ansan. Yeah, agus ana-ruathar anso déanta aige Paul Galvin. Ní raibh éinne ag tacú le Anthony Maher ach dhein Galvin ruathar aon. Ruathar iontach ansan chun tacú leis. Tá Sheehan ón dtaobh seo den bpáirc anois, Fintan Goold tar éis é a bhraistint. Caithfidh Gould anois teacht chun déileáil le O'Mahony agus anois tá sí aige Sheehan. Donaghy istigh an turas seo má chuireann siad isteach ard é. Níos fearr aige Corcaigh Alan O'Connor ar a laghad agus fuinneamh éigeantach á thaispeáint aige. Anois Maguire b'fhéidir chun é a chur isteach ard. Praiseach déanta aige sin san. Praiseach déanta. Corcaigh Aidan Walsh leis an bpas láimhe agus tá an slua ag éirí ábhairín beag clipithe dhó so. Tá, is dóigh liom, you know, an-chuid pasanna amach ar strae ar Chorcaigh agus, you know, de ghnáth bíonn siad, bíonn comhimirt deas ag teacht amach acu ach inniu níl sé sin ag tarlú. Patrick Kelly ar tí teacht chun páirce babhta amháin eile. Caithfidh sé fanacht nó go mbeidh briseadh san imirt. Pearse O'Neill anois isteach i dtreo Choilm. Marc Ó Sé anois. Mar chomhluadar aige sin agus Brosnan chomh maith ann má bhíonn gá leis. Níl Brosnan ag faire éinne ach ag faire an liathróid agus faire na himeartha. Anois Michael Shields á thiomáint san isteach ach arís. Yeah, Brosnan, tá sé, is dócha, tá sé deacair é a fheiscint ar an dteilifís ach tá sé ag clúdach an spás ansan os comhair Donncha O'Connor agus Colm O'Neill agus caithfidh, caithfidh siad an caid a bhualadh amach go dtí na cliatháin ar fad a Bhriain agus níl aon contúirt amuigh ansan is dócha agus. Teaicticí Jack Ó Conchúir ag oibriú suas go dtí seo. Sea, tá Aidan Walsh imithe isteach arís sa líne lán tosaigh, Paul Kerrigan tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Ach bhfuil aon suainseáil in aon chor aige Corcaigh ó lár na páirce? Seo deis aige Alan O'Connor anois, briste anuas aige. Fintan Goold is dóigh liom a bhí thíos fén gcaid agus í ag tuirlingt. Anois Patrick Kelly buailte isteach luath agus Aidan Walsh b'fhéidir anso. Bhuel, beireadh amuigh ar Mharc Ó Sé chomh maith ach beireadh mhóthair an gCorcaíoch anuas ar sin. Beireadh, ach sin é an rud go gcaithfidh siad a dhéanamh anois. É a scaoileadh isteach luath mar nuair atánn siad ag coimeád an caid amuigh i lár an ghoirt, tá Eoin Brosnan ag seasamh siar, tá sé ag cúlú siar agus tá siad ag tabhairt an iomarca am do Chiarraí chun iad féin a shocrú síos agus is dóigh liom go gcaithfidh siad an caid a chur isteach i bhfad níos tapúla. Anois tá Patrick Kelly dulta isteach ar an 40 slat do Chorcaigh agus b'fhéidir go gcoimeádfadh sé sin Brosnan beagáinín beag níos bhruidiúla. Ní féidir scaoileadh le Kerry nó le Paddy Kelly. Seo chugainn Graham Canty thar éinne eile nár bhreá leis báide a dh'fháilt i gcoinne na gCiarraíoch. Yeah, agus ruathar iontach ansan ó Graham Canty. Thaispeáin sé go bhfuil luas éigin fós aige. Thiomáin sé chun cinn ansan agus, you know, ceannaireacht san ag teastáil ó Chorcaigh ach mí-ádh ceart leis, is dócha. Bhuel, ana-ruathar mar a dúraís agus D'iarraidh é a chur isteach le ciumhais na bróige seachas b'fhéidir í a lascáil ach is maith an t-iománaí an té a bhíonn ar an gclaí agus is ar an gclaí atáimid. Agus is dóigh liom gur chuir Brosnan leis, b'fhéidir gur chuir sé dá bhuille beagáinín é ach you know bhí an deis ann a Bhriain agus bhí an cúl san ag teastáil uathu. 7 gcinn d'iarrachtaí curtha ar fóraoil aige Corcaigh. Tá leathuair a chloig caite anseo, iad ag imirt aige baile gan ach pointe fánach ar chlár a scóir acu. É sin tagtha ó chic saor, mar sin níl faic géillte aige cosantóirí Chiarraí ón imirt. Marc Ó Sé anois. Colm O'Neill á leanúint siar ach ag ligint dó treabhadh leis. Barry John Keane anois. Trasna ansan ag mealladh roinnt cosantóirí chuige agus calaois déanta ansan ag an dtriúr Corcaíoch, Michael Shields ina measc. Seans arís anois is dócha aige Ciotóg Declan Sullivan anseo agus chun iad a chur sé phointe chun cinn agus is mór an chuid é sin i gcoinne Chorcaigh. Ní rómhinic a chífeá é seo. Ná bac an farasbarr ach ná beadh ach pointe aige Corcaigh ar chlár a scóir, abair, is geall le cúis náire é sin. Á, níl siad ag imirt, tá siad ag imirt go hainnis, you know, agus tá siad ag lorg inspioráid éigin is dócha anois chun iad a thabhairt isteach sa chluiche ach tá siad ag féachaint saghas trom ar na cosa inniu, a Bhriain. So, Declan O'Sullivan á bhualadh san isteach arís, an-ard go deo ach tuirlingíonn sí ar an líontán agus is leor san a chur in iúl dúinn go bhfuil sí cruinn. Is scil iontach é sin ó Declan Sullivan chun é a thomhas chomh cruinn san, díreach thairis an dtrasnán, anuas ar an líontán ar barr a chúil. Poca gearra arís aige na Corcaígh anseo. Amach chomh fada le Ray Carey. Fear eile ó Fhánaithe na Cladaí, Paudie Kissane. Sall 's anall ach gan puinn dul chun cinn á dhéanamh ag na Ciarraígh idir an dá linn ag cúlú siar. Kissane ar deireadh thiar buailte lena chiotóig aige ach Aidan O'Mahony ar a shocracht a bhuachaill ag teacht amach anseo. Guala maith tógtha aige agus is amhlaidh gur chabhraigh an guala leis i ndáiríre agus cic saor tuillte. Baiste tá fear na Rátha Móire ag déanamh go maith. Tá sé ag déanamh an-mhaith ar fad Aidan O'Mahony. Tá sé ag déanamh scrios ansan ar Aidan Walsh. Ach arís, droch-chaid isteach sa chúinne agus n'fheadar canathaobh ná fuil siad á chur díreach isteach os comhair an chúil mar tá siad ag tabhairt an deis do na cúlaithe. Mar sin, ní fada uainn leath ama anois. 2 neomat go leith agus Eoin Brosnan ag teacht chun cinn go maith. Cadogan ag cur stop leis agus ag cur brú diamhair chomh maith céanna air agus an-obair aige Cadogan. Yeah, déanta an-mhaith ansin aige Eoin Cadogan agus anois tá beagáinín den slua dúisithe agus sin é atá ag teastáil uathu, beagáinín brú mar sin a chur ar leithéidí Eoin Brosnan. Sea, agus do labhair Cadogan le Brosnan tar éis dó an méid sin a dhéanamh agus Brian Sheehan ansan ag teacht isteach le guala ar Eoin Cadogan. Anois Kelly. Arís trasna an chúil ach gheobhaidh sí chomh fada le Aidan Walsh agus ar deireadh thiar tá pointe aige Corcaigh ón imirt. Agus ana-chaid isteach aige Paddy Kelly. Chonaic sé Aidan Walsh ag bogadh trasna an chúil agus chuir sé an chaid díreach isteach ina dhá láimh ach déanfaidh sé sin maitheas anois do mhuinín Aidan Walsh mar ní raibh rudaí amach go maith dó. Chúig cinn de phointí mar sin ag scaradh na bhfoirne sa chluiche sraithe seo. Kiely arís titim chun talún agus Gould éirithe go neamhspleách. Dá bhféadfadh Corcaigh aon phointe amháin eile a dh'fháil roim leath ama ba mhór an chabhair é. Pearse O'Neill lena chiotóig seolta isteach ag O'Neill ach arís. Sin droch-cheann ceart ag an leibhéal seo. Sea, is dócha, ach thug sé fé ar a laghad, a Bhriain, agus suas go dtí seo bhíodar ag pasáil timpeall go neafaiseach. Bhí beagáinín níos mó gearradh anois san imirt aige Corcaigh agus tá sé sin ag teastáil, just tiomáin chun cinn agus tabhair fé agus muna dtéann sé thairis an trasnán gach aon uair, caithfidh tú fós tabhairt fé an chéad bhabhta eile. 5 nó 6 de neomataí anuas is dóigh liom go bhfuil Corcaigh ag déanamh beagán níosa bhfearr timpeall ar lár na páirce ansan. Anois Donaghy arís á bhaint amach aige Brendan Kiely. Sliotar ar an pheil má tá fachta aige Patrick Kelly. Donaghy ag déanamh go maith. Isteach go dtí Maguire agus neart maith léirithe aige sin. Paul Galvin anois do Chiarraí. Kelly agus Canty d'iarraidh í bhaint dó. Arís ana-dheacair é sin a dhéanamh le Galvin. Yeah, coisíocht iontach ansan aige Galvin agus an-neart taispeánta aige agus saorchic braite anso is dóigh liom ar Barry John Keane. Sea, Páidí Kissane ag tarraingt an gheansaí. So b'fhéidir gur aige sna Ciarraígh a bheadh an scór deireanach sa chéad leath seo. So tá Barry John ag cuimhneamh ar é a thógaint ach tá Sheehan tar éis teacht anall agus é ráite aige leis an bhfear óg fanacht glan de so gurb é féin a thógfaidh. Yeah, n'fheadar cad a bhí ar siúl ag Barry John. B'fhéidir go raibh sé á chur síos dó nó rud éigin, n'fheadar, ach ní raibh sé chun é a chiceáil roimh Brian Sheehan. Sé seo a shamhlóinn aicsean deiridh b'fhéidir an chéad leath anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus ní bheidh éinne ródhíomách go bhfuil deireadh leis an gcéad leath seo. Beimid ag súil le taispeántas i bhfad níosa bhfearr ó Chorcaigh go háirithe sa tarna leath seo. Seolta isteach go hálainn ar fad ar fad aige Sheehan ansan agus beidh farasbarr sé cinn de phointí aige Ciarraí ag leath ama anseo. Corcaigh thar a bheith leacht, níl acu ach 2 phointe ar fad. Pointe ón imirt, Ciarraí go mór ar a socracht. Scór anseo ag leath ama i bPáirc Uí Chaoimh, Corcaigh gan acu ach an dá phointe, Ciarraí 8 gcinn acusan, fillfimid i ndiaidh na bhfógraí. Bhuel, ana-ruathar mar a dúraís agus d'iarraidh é a chur isteach. Proudly sponsored by the Irish Examiner, writers that define GAA. Má cuireadh tús le hiarrachtaí ar an nGaeilge a chur fé chois go dlíthiúil, lean na Túdaraigh leis an bpolasaí sin, agus má chabhraigh Eilís le foilsiú na Gaeilge, Deineadh scrios níos measa ar an tír, áfach, le feachtas Chromaill agus le briseadh na nGael ag deireadh na haoise sin. Scéal na Gaeilge, Cuid 2, Dé Luain ar a leathuair tar éis a 8 ar TG4. It's simple. Like my morning shower. Like my moisturiser. Like my fresh pair of knickers. That's the feeling my Always Dailies give me all day, every day. Always Daily's incredibly thin. Our most beautiful and thinnest daily liner that feels like fresh underwear. My new daily routine. Feel nothing but beautiful freshness. Always Dailies. My hair colour secret? Long-lasting nourishment and better colour. Thanks to my favourite Nutrisse Brunette. Enriched with avocado oil, it nourishes as it colours. For long-lasting, rich, radiant colour. And greys, all gone. Your favourite brunettes from Garnier Nutrisse. Are you cappuccino 4.3, mocha 5, cocoa 4 or crimson promise 3.6? Nourished hair means better colour. Garnier Nutrisse, good housekeeping reader recommended. Who takes care of me? Garnier. The O'Learys have always been butchers. I started out myself 50 years ago as a delivery boy. Now our family are going back into the meat delivery business, but not just in North Dublin. Order your meat at dublinmeatcompany.ie and we'll deliver it to your door anywhere in Ireland. How we deliver may have changed. But what we deliver is the same as it ever was. Now, dublinmeatcompany.ie, premium meats at wholesale prices. This ad for Dublin Meat Company was made with the support of AIB. At SuperValu, we've been working on something really big. Over 1,500 products. All quality checked. We believe they're as good as or even better than the leading brands. But costs are on the third less. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the bar. Hey! Say hello to the new SuperValu range. Call in and take our taste challenge. And see how you can spend around a third less on your shopping with the new SuperValu range. Behind all Love Irish food products are thousands of Irish jobs. Get behind us and support Irish livelihoods. Proudly sponsored by the Irish Examiner, writers that define GAA. Bhuel, rith an ráis le Ciarraí sa chéad leath i ndáiríre, 8 gcúilíní aimsithe acu siúd agus díreach péire mar fhreagra. Bhí orthu fanacht an fad chun go bhfaigheadh Aidan Walsh an chéad scór ón imirt ag Corcaigh. So 8 ag Ciarraí, 2 ag muintir Chorcaí agus níl fhios agam, má rith an ráis leo, cad atá mícheart le Corcaigh, Mhícheál? Níl fhios agam, bhí Brian sa tráchtaireacht ag rá go raibh Corcaigh lag sa chéad leath agus tá sé, tá Corcaigh lag, féachann na cosaí trom orthu, ní féidir leis an liathróid a chur, tá pasanna curtha ar strae, droch-iarrachtaí á thógaint acu agus ó thaobh Ciarraí den, tógann na seansanna, tógann na scóranna agus tá greim ceart acu ar an chluiche agus ní bheidh, ní bheidh bainisteoir, ní bheidh lucht bainistíochta Chorcaigh sásta le taispeántas Chorcaí sa chéad leath. Agus na roghanna atá na himreoirí ag déanamh maidir le conas a aimsíonn siad na scóranna, tá Ciarraí ag déanamh i bhfad níos mó roghanna cearta, is dóigh liom. Cinnte, just tá ag tógaint an pas ceart ag an am ceart agus an iarracht ceart ag an deireadh agus is dócha sa chéad leath bhí sé ana-shuimiúil, an liathróid mór isteach do Donaghy, féach ní raibh aon brú air, chas sé, bhí go leor am aige chun é a phreab a thabhairt air agus dul thar an trasnán. Ró-éasca, pas ceart agus arís feicimid liathróid iontach isteach go dtí Darran Ó Súilleabháin, arís am aige chun casadh agus thar an trasnán ach you know tá an stíl seo le himirt, á imirt ag Ciarraí le cúpla bliain ach ó thaobh Chorcaigh de táid ag iarraidh é a, é a thógaint isteach ach níl an cruinneas ag Corcaigh go dtí seo agus go háirithe sa chéad leath bhí sé le feiscint againn you know bhuadar an liathróid arís, liathróid an cliathán cosúil le Ciarraí ach drochphas isteach agus é gearrtha amach ag cúlaithe Chiarraí agus sin an difríocht measaim ó thuairimse sa chéad leath, an cruinneas atá ag Ciarraí agus an easpa cruinneas atá ag Corcaigh. Agus an shape atá ar Chorcaigh. I mean bhí Brian ag déanamh an pointe, bhí an-chuid bunching istigh i lár na páirce agus ar a laghad nuair a fhaigheann Ciarraí an liathróid tá fhios acu cén áit le féachaint go mbeidh an fear ann. Níl Corcaigh á dhéanamh sin ar aon chor agus tá sé fágtha do na leithéidí. An t-aon seans maith a bhí acu ar chúl mar shampla ná an ceann a bhí ag Graham Canty, cúlaí. Cinnte, agus cé go bhfuil mórán daoine i lár na páirce, fiú amháin, tá an iomad am acu chun an liathróid a chur isteach, go háirithe ag Ciarraí, agus sin an t-aon seans amháin a bhí ag Corcaigh sa chéad leath. An-dul ar aghaidh ag Canty, mí-ádh air, is dócha. An raibh, ar chóir é a chur? Cinnte, you know, bhí an-sheans aige, ach bhí ar chúlaithe dul chun cinn chun an seans sin a thógaint agus, you know, caithfidh na tosaithe seasamh suas sa tarna leath. Now, chuir Eoin Brosnan cosaint an-chliste ansan, chuir sé a lámh isteach, you know, Tharraing sé stróicín beag, b'fhéidir, de ghreim de gheansaí Graham Canty. Ní cic éirice a bhí ann, No, ní dóigh liom. No, bhí brú air agus b'fhéidir nach, bhí greim beag ach mar chúlaithe, muna bhfuil greim ort, níl tú cóngarach go leor. Ceart go leor. Maidir leis na hiarrachtaí eile, a Mhichíl, a bhí ann, na cinnithe sin atá Corcaigh ag déanamh, cad a chaithfidh siad déanamh anois le feabhas a chur air sin? An gcaithfidh siad shape difriúil a. fhoireann maidir leis na tosaithe. B'fhéidir just ach ach just bheith níos níos compórdaigh ar an liathróid agus na pasanna a phiocadh amach agus b'fhéidir é é a iompar níos tapúla agus níl níl aon liathróid curtha curtha amach ar an cliathán go dtí a leithéid de Colm Ó Néill nó Donncha O'Connor, níl an liathróid acu. Caithfidh siad iad iad siúd a tharraingt isteach san cluiche ach tá drochphasanna agus drochiarrachtaí á thógaint acu sa chéad leath. Alright, bhuel tá cúpla sampla eile is dóigh liom de sin againn ach chomh maith leis sin roinnt des na scóranna tá briseadh le tógaint anois againn le Ciarraí ag buachaint 8 gcúilíní in aghaidh 2. Proudly sponsored by the Irish Examiner, writers that define GAA. Bhí fear amháin ann a thaistil níos faide sa sneachta ná Shackleton, a chaith níos mó blianta sa deisceart ná Scott, agus a d'imir eochair-ról i mbeagnach gach ceann de mhórdhrámaí na hAntartaice. Mac le feirmeoir sléibhe in Éirinn a bhí ann. Fear ar fhág a mhisneach agus a theacht aniar lorg ar stair na hAntartaice. Tom Crean a ainm. Once you develop dentine hypersensitivity, the potential for it to remain is always there. If you don't do anything about it, it is going to continue. Sensitivity is caused by exposure of the root surface of the tooth. There are dentine tubules and the hot and cold travels down these tubules, attacks the nerve and causes that sharp pain. I recommend for patients to brush with Sensodyne toothpaste twice a day. It will give you that round-the-clock protection against the sensitivity. Sensodyne works inside the tooth and it's calming it at the source of the pain. Brushing twice a day with Sensodyne will give you that long-lasting protection. You some Justin Bieber looking fools. You will be undercover high school students. You look super old. Were you held back? You look super young. Were you held forward? 21 Jump Street. For everyone dreaming of a French holiday, thousands of glasses are gleaming and pillows plumped in hundreds of cabins on Irish ferries, with a choice of restaurants, bars and shows so you can have a holiday on the way. Secure the dates your family wants and bring your own car for just 100 euro deposit. Summer in France has never been so affordable. Book now on irishferries.com. The way to go. Don't let fungal nails spoil your summer. Start your treatment now with Scholl All-in-One Fungal Nail Treatment. It kills 99% of fungus, helps stop the spread and protects from reinfection. Free your feet from fungal nail with the all-in-one treatment from Scholl. Switch on your luminosity. Leave dull and uneven skin tone in the dark. New Youth Code Luminize Super Serum from L'Oreal Paris. With liquid light technology, the pearlescent super serum perfects and refines skin surface. Luminize. Instantly revealing brighter looking skin with a luminous finish. Bring your skin into the light. New Youth Code Luminize from L'Oreal Paris. We're worth it. Let Aer Lingus be your gateway to the Algarve. Enter a world where you can laze on the beach or glide above it. Catch a wave or sink a putt. All before soaking up the evening atmosphere. Let the relaxation begin on board with our flights from Dublin, Cork and Belfast to Faro. Book now at aerlingus.com. Aer Lingus, great care, great fare. Proudly sponsored by the Irish Examiner, writers that define GAA. Fáilte romhaibh ar ais go dtí an gcúigiú babhta den tsraithchomórtas peile agus gan dabht an deireadh seachtaine seo chugainn beidh cúrsaí rugbaí amach romhaibh le Dé Sathairn, Connacht agus Cúige Mumhan ag imirt in aghaidh a chéile agus ansan Dé Domhnaigh beidh Corcaigh ag iarraidh teacht ar ais tar éis a gcailliúint inniu in iomáint in aghaidh na Gaillimhe. Beidh siadsan agus Cill Chainnigh le chéile agus ansan Maigh Eo agus Corcaigh i bpeil agus go leor aicsean eile thíos ansan mar a fheicíonn sibh maidir le buaicphointí. Now tá agóid ar siúl anseo i bPáirc Uí Chaoimh maidir le scoileanna beaga tuaithe go háirithe a choimeád ar oscailt agus an-chuid des na bratacha agus a leithéid le feiscint mórthimpeall ar Pháirc Uí Chaoimh tráthnóna inniu. Anois a Mhichíl, ag féachaint ar aghaidh go dtí'n dara leath anois, níl an cluiche seo tagtha ina bheathaidh fós. An bhfeiceann tú mórathruithe maidir le cur chuige Chorcaí anois sa dara tréimhse? Is dócha bhí an ghaoth acu sa chéad leath agus ní raibh, nó ní bheidh sé sa tarna leath, but b'fhéidir go mbeidh orthu an liathróid a iompar níos gearra agus b'fhéidir liathróid íseal a chur isteach. So b'fhéidir go dtiocfaidh sórt athrú ar stíl imirt Chorcaí go háirithe agus caithfidh athrú ar éigin a thabhairt, b'fhéidir Kerrigan a thabhairt isteach, tá luas aige. chun dul ar chúlaithe Chiarraí ach 2 phointe, ceann amháin ón imirt sa chéad leath, you know, caithfidh feabhas mór a bheith ag Corcaigh sa tarna leath. Alright, now maidir le, caithfimid súil, tá cúpla scór againn a d'aimsigh Corcaigh ansan, I mean 2 chúilín in imeacht 35 nóiméad, tá sé go hainnis, nach bhfuil? Go hainnis agus just is iad an drochiarrachtaí a thógadar, na, an seans mícheart, na pasanna mícheart agus just drochiarrachtaí ó thosach go deireadh beagnach. Tháinig feabhas air ag an deireadh agus chuireadar liathróid ceart isteach go Aidan Walsh agus cúilín maith ach píosaí beaga maithe imeartha ag Corcaigh sa chéad leath agus caithfidh feabhas sa tarna leath. Yeah, Aidan Walsh, cad é do thuairim faoin ról a bhí aige inniu? Bhuel, bhí, you know, bhí Aodán sa trácht ag rá go bhfuil sé, féachann sé traochta, go bhfuil cosaí trom aige, you know, tá mórán imeartha aige leis an iomáint, le, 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 le Corcaigh sa, san, san ollscoil is, ach arís just caithfidh go mbeadh cabhair leis taobh amuigh, you know. Ní scórálaí nádúrtha é, you know, ach tá a leithéid de Colm Ó Néill agus agus Donncha O'Connor ann chun na pasanna ach drochiarracht ansan ó ó Colm Ó Néill. Just ó thosach go deireadh bhí Corcaigh lag, féachadar trom agus thógadar na na iarrachtaí mícheart. Agus creidiúint do Chiarraí, tá sárchluiche á imirt acu agus na pleananna, mar a dúirt Aodán, Leag Jack Ó Conchúir amach ag tús na himeartha, tá siad ag teacht chun foirfeachta go deas. Féachann siad níos spleodrach inniu, féachann siad go bhfuil níos mó suim acu inniu agus tá imirt i bhfad níos fearr ag Ciarraí. Beidh Jack O'Connor an-shásta leis na leaids nua you know agus you know beidh sé sásta dul isteach sa tarna leath. Just caithfidh Corcaigh teacht amach anois agus tá súil agam do taispeántas níos fearr. Tá slua mór anseo ach níor thugadar aon rud chun teacht aniar uathu sa chéad leath. Agus ní dóigh liom go raibh an slua róshásta le muintir Chorcaí so seans go bhfeicfimid spreagadh ina gcuid imeartha. Tá na Corcaígh amuigh. Paddy Kelly. Fear a threoraíonn an obair do Chorcaigh in an-chuid slite, ní fhacamar mórán uaidh inniu. No, de ghnáth agus é féin agus Fintan Goold táid ciúin, tá Marc Ó Coileáin, Mark Collins ag fáilt roinnt den liathróid agus iarraidh iad a iompar ach líne leath-thosaí Chorcaí an-chiúin, níleadar ag dul ar aghaidh agus caithfidh siad teacht isteach sa chluiche go mór. Agus ní dóigh liom go bhfuil aon imreoir ar an bpáirc a fuair níos mó seilbh ar an liathróid ná Paul Galvin ar an dtaobh eile. Tá sé ag treorú na hoibre go hálainn. Sin an difríocht, an taithí atá ag Galvin in ann na pasanna a thabhairt, an liathróid a phiocadh suas, tógann sé an brú ós na daoine eile agus tugann siad an-treoir d'imirt Chiarraí. Ceart go leor, ag leath. am mar sin tá Ciarraí ar 8 gcúilín, Corcaigh ar phéire, na foirne amuigh don dara leath, fillimid ar Aodán agus ar Bhrian don dara leath. Sea, go raibh maith agat a Mhichíl. Níl aon athrú déanta aige Jack Ó Conchúir, ní dóigh liom, ná aige Conor Counihan don tarna leath seo. Donaghy imithe amach go lár na páirce arís agus. Seachtain ana-chruaidh ar Kieran Donaghy, a athair, beannacht Dé leis, imithe ar shlí na fírinne ach dhein sé fhéinig an cinneadh teacht anso agus imirt anso tráthnóna agus táim deimhneach go mbeidh gearradh breise ina chomhleacaithe d'iarraidh an bua a chinntiú dho an deireadh seachtaine seo thar aon deireadh seachtaine eile. 5 neomat is 30 le dul mar sin. Ceann san buaite aige Pearse O'Neill, na Corcaígh anois i gcoinne na gaoithe sa tarna leath seo. Agus roinnt des an lucht leanta go rabhas ag caint leo ag leath ama, tá siad míshásta go maith agus daoine ag rá go dtabharfaidh siad 10 neomat eile dhó agus go mbeidh siad ag cuimhneamh ar thabhairt fén mbaile fén dtráth ach Donncha O'Connor i láthair agus é de mhí-ádh air. Bhuel, deineadh an chalaois ceart go leor, Killian Young, ní thuigeann sé an cinneadh ach bhí sé gafa isteach. Yeah, ach sin imirt an-mhaith, is dóigh liom, ó Pearse O'Neill suas go dtí Canty, thiomáin siad chun cinn agus Donncha O'Connor, B'fhéidir gur dhein cos leis, ceangal éigint leis, ach ní dóigh liom go raibh sé ag déanamh aon chalaois mailíseach air nó aon rud mar sin. Ach, you know, seo tús maith anois aige Corcaigh agus bhí sé ag teastáil uathu. Is dóigh liom go raibh gríosadh maith tuillte acu, b'fhéidir, ag leath am. Chéad scór den tarna leath faighte aige na Corcaígh. Agus is dóigh liom go, you know, bheadh lucht bainistíochta Chorcaí ag rá go gcaithfidh siad níos mó seilbhe a bhuachtaint timpeall ar lár an ghoirt. So beidh sé suimiúil anois an féidir leo brisíocha a phiocadh suas mar tá Ciarraí ag piocadh suas na brisíocha, formhór acu, agus sin é an difríocht is mó is dócha. Alan O'Connor agus Brian Sheehan amuigh i lár na páirce. Gach seans gur ar Sheehan a bheidh sé seo dírithe ach níl sé ag leanúint Sheehan ait go leor ach is dóigh liom gur bhraith sé gur ón dtaobh eile a bheadh sí ag dul ach droch-chic amach agus seans aige Fintan Goold anseo, tá greim beirthe ar gheansaí air ach scaoilte leis agus tá sí curtha ar fóraoil ansan. Cheapas gur tarraingíodh an geansaí. B'fhéidir go ndeineadh ach arís, you know, sin droch-cheann ceart ó Fintan Goold agus droch-chic amach ceart ansan ó Brendan Kiely chomh maith. Ach b'fhéidir go raibh buille déanach faighte aige ach bhí sé ceart aige é sin a chur thairis an dtrasnán roimis san, a Bhriain. Bhuel, tá Canty ag imirt réasúnta maith anso tráthnóna, é féinig agus Paul Galvin. Bhfuil fhios agat cad a dh'ardódh na slua Chorcaí, b'fhéidir, dá dtiocfadh Nollaig Ó Laoghaire ar an bpáirc? Ghríosfadh sé, b'fhéidir, na himreoirí chomh maith. Sin é an rud, yeah. Tugann sé an saghas san imirt isteach. Déanta go maith aige Donaghy ansan, briste anuas isteach. Brian Maguire aige agus tá Donaghy tar éis an-chuid oibre a dhéanamh chomh maith ag cosaint tráthnóna. Bhuel, dúirt Jack go raibh an-chuid traenáil caillte aige agus b'fhéidir gurb é sin an chúis go bhfuil sé amuigh i lár an ghoirt chomh maith chun go mbeadh sé ag déanamh beagáinín níos mó reathaíochta ach you know b'fhéidir go gcuirfidh siad isteach é ar feadh 10 nóimeataí muna bhfuil rudaí ag imeacht go maith dóibh ach suas go dtí seo thá rudaí ag imeacht go maith agus thá siad chun rudaí a dh'fhágaint mar athá. Bhuel, tá an chéad chárta buí bronnta aige Maurice Deegan agus. B'fhéidir go léiríonn sé sin, thar aon rud eile, an easpa gearradh agus an easpa fisiciúlachta atá san imirt anseo tráthnóna. Eoin Cadogan a fuair an cárta. Seo Barry John Keane siar anseo chomh fada le Declan Sullivan. Darran O'Sullivan laistigh. Níl mórán feicthe againn de Darran O'Sullivan cheana tráthnóna agus siar anseo go dtí Paul Galvin. N'fheadar an raibh sé d'iarraidh Barry John Keane a bhaint amach ansan ach Patrick Kelly thar éinne eile ag cosaint do Chorcaigh agus bhí an t-ádh dearg leo é a bheith ann. Anois amach go dtí Collins. Tá an slua d'iarraidh leaideanna Chorcaí anois a spreagadh anseo ach arís trasna na páirce. Trasna go dtí Kelly anseo, tá triúr timpeall air. Dornán imreoirí i dteannta a chéile, Kelly gafa laistigh de Peter Crowley. Ach arís, níorbh é sin an pas ab fhearr chun seans a thabhairt do Donncha O'Connor. Yeah, ach an raibh gá ansan leis na solos ar fad ó Paddy Kelly? Bhí na tosaithe istigh ag lorg na caide agus níor scaoil sé uaidh é agus caithfidh siad é a scaoileadh isteach níos tapúla agus beagáinín muinín a bheith acu as na tosaithe istigh. Ciarraí anois ar an bhfrithionsaí agus tá spás os comhair Donaghy amach anseo. Brian Sheehan chun cinn air. Gabhann sé thar Cadogan go neafaiseach agus tá luas léirithe aige anseo anois Sheehan Pearse O'Neill sna sála ar Barry John Keane chun an scór a dh'aimsiú má dheineann, rud ná deineann is dóigh liom. Níl siad ró-chinnte faoi seo. Bhuel, fear amháin. Anois tá an brat ardaithe ar deireadh thiar ach. Bhuel, níl sé sin sásúil go mbeadh an oiread san éiginnteachta sa chinneadh. Ní raibh éinne den bheirt acu róchinnte faoi, a Bhriain, agus you know níl sé ana-shoiléir ansin ag féachaint ar an gceamara ach caithfidh mé a admháil cé gur Ciarraíoch mé cheapas go raibh sé ar fóraoil i ndáiríre nuair a bhuail sé ar dtús í ach you know an t-ádh le Ciarraí ansan b'fhéidir. Má tá ana-ruathar aige Brian Sheehan, Donaghy arís sa ghluaiseacht. Anne O'Connor, bhí sí gafa aige ach do shleamhnaigh sí uaidh. Mar sin Corcaigh na sé cinn sin i gcónaí chun deiridh. Cadogan, treabhadh leis chun cinn, bearna bainte amach anseo aige, isteach go dtí Aidan Walsh. Pat, Paddy, Patrick Kelly. Isteach anseo chomh fada le Mark Collins agus ba cheart go mbeadh pointe anseo aige fear Ghleann Beartháin, an ghluaiseacht is fearr aige Corcaigh ó thosnaíomar. Yeah, agus Aidan Walsh ag déanamh i bhfad níos fearr anois sa dara leath. Tá sé os comhair Aidan Mahony amach agus tá sé ag tabhairt imreoirí eile isteach sa chluiche agus caideanna deas, caid deas ansan ag Corcaigh agus pointe deas ag Mark Collins. Is dóigh liom go bhfuil sé sin ag oibriú i bhfad níos déine, b'fhéidir, ná aon imreoir eile atá aige Corcaigh agus bhí sé sin tuillte aige. So tá na Corcaígh anois fé mar atá ar an gclár maidir le hionaid i measc na dtosaithe. Walsh istigh mar lántosaí, Donncha O'Connor ar thaobh amháin, Colm O'Neill ar an dtaobh eile. Kiely leis an gcic amach. Graham Canty ag éirí in airde ansan agus cuirfidh sé an bhróig léithe seo agus déanta go maith aige Canty. Anois tá Collins laistigh de Eoin Brosnan. Gafa laistigh an tarna babhta, an dorn curtha i bhfearas aige Collins. Ó mo Dhia, sin droch-cheann ceart ó Mark Collins. Dhein sé gach aon rud i gceart suas go dtí an deireadh. Is dóigh liom go bhí an cinneadh ceart tógtha aige é a chur thairis an dtrasnán lena dhorn ach sin droch-cheann uaidh i ndáiríre. Bhí cleas Chiarraí ag rá go raibh an iomarca coiscéimeanna anseo aige ach ní dóigh liom go raibh ach, bhuel ní raibh sé ar aghaidh an chúil amach ach ní raibh sé i bhfad uaidh. Agus bhí fear díreach os comhair an chúil dá mbeadh an caid curtha trasna chuige, n'fheadar cé a bhí ann ach bhí cúl ansan dá mbeadh an pas tabhartha aige uaidh. Anois na Corcaígh ag déanamh níos fearr i lár na páirce, sin buaite anseo ag Alan O'Connor, Eoin Cadogan. Anois tá fear ón dtaobh eile agus an t-ádh leo é a bhaint amach. Seolta isteach aige Canty, níor éirigh leis cúl a dh'fháil sa chéad leath ach ardphointe ansan aige fear Bheanntraí. Yeah, sin é an sórt rud atá ag teastáil anois ó Chorcaigh, duine, you know, dul sa tseans, amach chun cinn agus do sheansanna a thógaint agus rinne, rinne Canty é sin. Níor leathnaigh Paul Galvin é, scaoil sé leis, is dócha go raibh sé ag ceapadh b'fhéidir dá mbiseadh an imirt síos go mbeadh seans ag an dtaobh eile aige féin ach scaoil sé le Canty ach thóg Canty an pointe lena chiotóg gleoite. So cúrsaí beagán níos fearr anois do Conor Counihan. Cheithre phointe anois ann. Canty ag teacht agus tá tine ar chraiceann aige Canty tráthnóna agus é fachta arís aige. Sampla iontach á thabhairt aige Canty. Ana-phas coise isteach go dtí Walsh. Pearse O'Neill laistiar do. Walsh ann i gcónaí. Ba cheart go mbeadh pointe eile anseo aige Corcaigh. Bheadh mura mbeadh an cuaille sin ann. Ach an difríocht is mó anois ná tá tá siad ag aimsiú na fir istigh, a Bhriain, agus tá, go háirithe Aidan Walsh, tá sé tagtha isteach san imirt an-mhór. Anois Ciarraí. An tseilbh arís géillte ansan acu Anthony Maher agus Eoin Brosnan eatarthu agus tá fonn ar Chorcaigh é seo a thógaint tapaidh agus tá sé tugtha chun cinn ag an moltóir. Is dóigh liom gur oscail b'fhéidir Eoin Brosnan a chlab ansan. Ach arís, an meon aigne atá ag Corcaigh sa dara leath, tá siad i bhfad níos, níos muiníneach amach chun cinn, níl siad mall ar an, tá siad, tá siad ag imirt níos tapúla leis nuair atá an caid acu agus sin é an chúis is mó go bhfuil siad tagtha isteach sa chluiche anois agus piocadh suas bisíocha. Agus caithfidh Ciarraí leithéidí Donaghy a dh'aimsiú lena ciceanna amach mar níl siad á dh'aimsiú suas go dtí seo. Donncha O'Connor mar sin. Agus deis aige an bhearna a iamh go 3 cinn. Agus an méid sin déanta go slachtmhar aige. 3 cinn aige O'Connor anois, iad ar fad ó chiceanna saora. Agus tá Peter Crowley chun an pháirc a dh'fhágaint agus féach cé atá chugainn isteach. Yeah, Tomás Sé á theacht isteach anois agus you know cífimid anois cé chomh fiseáilte is a bheidh Tomás Ó Sé. Tá sé tar éis bheith amuigh cúpla seachtain ach is dóigh liom go raibh cluiche cuíosach maith ag Peter Crowley chomh maith chun a cheart a thabhairt dó ach you know tá am ag teastáil ó Tomás chomh maith. Anois Donaghy ag teacht anso, déanta go maith aige Cadogan agus, bhuel. Beireadh ar a gheansaí. Is dóigh liom go bhfuil an moltóir ag rá gurb é Patrick Kelly a dhein an chalaois ansan, cé ná feaca é. Yeah, bhí greim aige ar gheansaí Tomás Ó Sé, is dóigh liom. Anois Galvin. Trasna na páirce anso. Marc Ó Sé. Barry John Keane anso anois. Buailte isteach luath aige sin ach gearrtha amach. Ábhairín beag codlatach ach tá na cosa tugtha leis aige. Paudie Kissane, Marc Ó Sé ag leanúint siar ansan. Timpeall ar an líne 45 mhéadar anois ach ón dtaobh eile den bpáirc na Corcaígh ag tógaint na gcaisleán d'réir a chéile. Mark Collins isteach i dtreo Walsh agus tá sé ag buachtaint na caide anois. Rud ná raibh, b'fhéidir, sa chéad leath chomh minic. Canty arís. Ceann ard seolta isteach aige siúd, Donncha O'Connor istigh. Donaghy, tá ualach oibre déanta aige Donaghy timpeall ar an líne lánchúil sin. Yeah, tá sé ag oibriú an-chruaidh ach, you know, tá dainséar ann i gcónaí nuair atá Donaghy istigh i mbéal an chúil agus b'fhéidir gur cheart dó bogadh isteach níos minicí. Sin an-cheann buaite ansan aige Declan O'Sullivan. Bhí triúr ansan i rás, beirt Chorcaíoch, Ciarraíoch eatarthu istigh. Sé an fear lár baill a bhuaigh. Yeah, an-neart taispeánta ansan aige Declan Sullivan agus anois seans aige Brian Sheehan. Anois cárta buí chomh maith bronnta ansan ar Phaudie Kissane. 11 neomat caite sa tarna leath, níl aige Ciarraí ach an pointe sin a dh'aimsigh Barry John Keane. Seo chugainn Sheehan anois ar aghaidh an chúil amach agus scór breá eile. Yeah, féachann sé chomh nádúrtha nuair atá sé ag bualadh na caide. Níl sé á thiomáint, just stíl deas nádúrtha agus, you know, leanaí atá ag baile anois ag féachaint air sin, an stíl nádúrtha atá aige ag gluaiseacht na caide ó chlé go dheas ansan. Ealaíonta an tslí a dhéanann sé. Sé cinn aige Donncha O'Connor, 3 cinn aige Brian Sheehan ó chiceanna saora. Fintan Goold ag teacht ach an dorn curtha ansan aige Brian Maguire leis sin. Ach tá fuinneamh breise in imirt Chorcaí sa tarna leath seo agus seo chugainn Michael Shields anois. Triúr acu timpeall air ach éiríonn leis an tseilbh a chimeád. Amach anseo go dtí Cadogan anois. Donaghy sna sála air sin. Déanta go maith aige Cadogan treo na himeartha a mhalartú anseo ach cad a dhéanfaidh sé anois léithe? Fear atá an-chiúin ar fad inniu, Colm O'Neill. Yeah, ach féach cé atá á mharcáil leis, a Bhriain. Mark Shea, is dócha, ceann de na cúlaithe is fearr sa tír agus tá sé á choimeád an-chiúin inniu. Bhí Micheál Ó Cróinín ag rá go dteastódh ó Chorcaigh b'fhéidir Paul Kerrigan a thabhairt chun páirce agus tá sé ag ullmhú anois ar an dtaobhlíne. Is ní fada go mbeidh sé ag teacht isteach agus in áit Colm O'Neill is dóigh liom a bheidh sé ag teacht isteach. Anois seo chugainn Tomás Ó Sé. Chéad cheann gafa aige agus an gearradh céanna agus a bhí riamh sa bhfear. Sin an-phas ar fad leis an gciotóig isteach go dtí Curtin. Siar go dtí Darren O'Sullivan, tá spás anseo más féidir leis teacht i dtír air. Siar go dtí Declan O'Sullivan, tá sé sin cuachta isteach agus is pointe ardchaighdeáin é sin. Ah, sin an-phointe. Tá cluiche iontach á imirt anseo aige Declan Sullivan. You know, tá sé chomh nádúrtha nuair atá sé ag tabhairt faoi phointe. Ach arís, you know, pas álainn isteach ó Tomás Ó Sé go dtí Paddy Curtin atá ag féachaint aibidh chun an cheart a thabhairt dó agus pointe álainn ó Declan Sullivan. So, isteach le fear raonaithe Nemo. Agus Colm O'Neill a fuair an dá chúl iontacha san i gcoinne Laois an lá deireanach agus is dóigh liom go bhfuair sé cúpla pointe, 2-3 ar fad a bhí aige an lá san, nó an oíche sin. Ach níorbh é inniu an lá sin. Anois seo chugainn arís Tomás Ó Sé agus pas breá coise eile aige. Darren O'Sullivan, 45 mhéadar ón gcúl ach sciorrann sí dhon mbróig. Yeah, an-ghearradh ansan ag Tomás Ó Sé, aon uair a fhaigheann sé an chaid tá sé ag lorg fear, tá sé ag tiomáint chun cinn. Níl sé ag féachaint ar na cliatháin, tá sé amach díreach chun os comhair an chúil chun fear a fháil agus you know is dóigh liom anois gur tá sé in am b'fhéidir do cúpla tosaí Chiarraí dúiseacht suas beagáinín, tá siad an-chiúin b'fhéidir le tamaillín anuas. 5 cinn d'iarrachtaí curtha ar fóraoil aige Ciarraí, 10 gcinn. Aige Corcaigh agus tá Nollaig Ó Laoire ag prapáil ar an dtaobhlíne agus cuirfear fáilte is 20 roimhe sin nuair a thiocfaidh sé isteach. É sin scaoilte thairis aige Maurice Deegan. Donaghy agus, bhuel, cinnte, gheobhaidh sé cárta buí as an dá cheann san i dteannta a chéile. Scaoileadh leis an gcéad cheann. Scaoileadh leis an chéad cheann. Bhí sé sin soiniciúil go maith. Dócha go raibh sé tugtha traochta agus just tharraing sé an geansaí. Bhuel, ní bhfuair sé cárta, ní bhfuair sé ach rabhadh. Anois, Alan O'Connor, 15 neomat caite sa tarna leath agus tá an pháirc ag cruthú deacrachtaí, n'fheadar bhfuil na studs cearta aige cuid acu. Alan O'Connor anois agus Donaghy arís. D'iarraidh aige stop. Anois tá Walsh tar éis ruathar a dhéanamh istigh. Seo chugainn an chaid isteach chuige. Fachta aige Ciarraí arís agus, bhuel, Tomás Ó Sé tar éis trí cinn de phíosaí imeartha maithe a dhéanamh ó tháinig sé isteach. Barry John Keane buaite go maith aige siúd. Sullivan anois. Declan an turas seo. Thar n-ais go Paul Galvin. Tá Kieran Donaghy anseo ar an dtaobhlíne agus é bainte amach aige Paul Galvin. Isteach i dtreo Declan O'Sullivan. Bhuel, bhí sé sin leis liobarnach go maith aige Eoin Cadogan. Fachta anseo aige Darran O'Sullivan agus bhí an turbo ag téamh suas ansan ach do chaill sé smacht ar an liathróid. Paul Galvin chun slacht a chur ar seo mar ghluaiseacht do Chiarraí. Bhí seans ansan ag Darran, you know, bhí, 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 d'oscail sé suas do agus, you know, muna mbeadh an, an, an solo san imeacht ar strae bhí seans ann do chúl ach, you know, arís, Comhimirt deas ó Chiarraí agus pointe deas ansan ó Galvin sa deireadh. So tá Pearse O'Neill teacht amach, Nollaig Ó Laoire dulta sall, cé heile a bheadh á ghair aige ach Paul Galvin. Ach an rud is tábhachtaí ar fad ná go bhfuil sé cinn de phointí arís idir na foirne, trí phointe as a chéile aige Ciarraí anois le roinnt neomataí anuas agus má bhí teacht aniar de shórt éigint á chur ar bun aige Corcaigh. Tá Cork curtha iontu anois aige imirt Chiarraí. Anois Canty. Seolta isteach ard aige. Ceann maith gafa istigh aige Aidan Walsh ansan. Anois an féidir leis aon ní a dhéanamh léithe. Plúchta aige sna cosantóirí. Yeah, chaithfeá creidiúint a thabhairt d'Aidan Walsh anois. Leaid óg is ea é agus ní raibh rudaí imeacht go maith dó sa chéad leath ach tháinig sé amach ansan sa darna leath agus tá gach aon caid buaite aige ó gach aon chaid a d'imir sa darna leath táid buaite aige ach Mahony dhein sé go maith ansan is dócha agus Anthony Maher chun an chaid a bhaint dó, an-chuid brú air ach you know ní raibh aon tacaíocht aige chomh maith Bhriain. Bhuel, ceann san i gcoinne na gCiarraíoch. Fintan Goold anois. Kelly taobh amuigh dhó ach Goold as a stuaim fhéinig agus pointe ana-dheas. Pointe deas ansan ó Goold. Déanfaidh sé sin maitheas dá mhuinín ansan mar is dóigh liom go bhfuil Brian Maguire thá imirt, tá cluiche maith á dh'imirt aige siúd inniu ach sin pointe deas anois ó Goold. Thaispeáin sé a neart agus bheadh sé níos láidre agus ná Brian Maguire agus d'úsáid sé an babhta san é. Sea, leathshlí tríd an tarna leath anso i bPáirc Uí Chaoimh. 5 cinn de phointí ag scaradh na bhfoirne agus i ndáiríre cúl in áirithe atá ag teastáil ó Chorcaigh chun an cluiche so a thabhairt na beathaigh i gceart. Anois, bhfuil an moltóir chun labhairt le Paul Galvin as an méid sin? Is dóigh liom go raibh b'fhéidir cic déanach ansan. Ní raibh aon rud rómhailíseach ann ach is dócha go raibh go raibh beagáinín intent ann agus sin é an fáth go bhfuil sé ag fáil cárta, is dócha. Bhuel, cheapas. N'fheadar an iarracht ar chor coise a bhí ann seachas cic a bhualadh ar an imreoir ach pé ní é tá an cárta buí taispeáinte dho. Bheadh an crúb san a bhaint cruaidh tapaidh nó gheobhaidh sé sleap. Fachta aige Donaghy. Difríocht déanta aige Tomás Ó Sé ó tháinig sé chun páirce. Trasna go dtí na dheartháir anseo. Donaghy, ceann de na cluichí b'fhéidir is fearr imeartha aige Donaghy ar shlite, b'fhéidir nach bhfuil sé ag déanamh puinn ó thaobh imirt na dtosaithe dho. Yeah, chaith sé go mór san imirt, ná fuil? Tá sé ag láimhseáil na caide an-mhór é féin agus leithéidí Galvin agus tá siad ag tabhairt imreoirí eile isteach sa chluiche. Anois, seo a tharlaigh do Galvin ansan. Cor coise beag, b'fhéidir. Ó yeah, bhuail sé alright é. Anois ón dtaobh thall den bpáirc tá gnó eile aige Maurice Deegan anseo. Is go raibh sé d'iarraidh duine a bhaint amach ach níl ann ach focail bheaga agus Brian Sheehan anois. Chun an ceann seo a thógaint agus beidh sé ag cuimhneamh, a déarfainn, ar í seo a chur isteach i dtreo na gcuaillí. Buailte isteach aige ach tá sí imithe ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil. Is Kieran Leary is dóigh liom teacht isteach anois do Paddy Curtin. Is dócha gurb é seo an chéad chluiche atá imeartha aige ó baineadh amach é i gcluiche ceannais na hÉireann an bhliain seo. Sea, agus ní raibh ach raibh 20 neomat féin imithe nuair a baineadh amach an lá san ag Galvin a chuaigh isteach agus níor oibrigh an t-athrú san dóibh an lá san, ní dóigh liom. No, ach is dóigh liom anois beidh Kieran Leary ag iarraidh you know, a mhianach a thaispeáint anso do Jack O'Connor inniu. Ana-obair ansan aige Anthony Maher do dh'úsáid sé a neart chun Alan O'Connor a chur dá bhuille agus ghabh sé an pheil ag an am céanna ach tá sí buaite thar n-ais aige Corcaigh. Cadogan. Donaghy d'iarraidh é a stop. Bhuel tá Maurice Deegan chun labhairt le Kieran Donaghy anseo. Yeah, tá cúpla foul déanta aige ar Cadogan anois le roinnt nóimeataí anuas ach ní raibh aon rud ró-olc ansan i ndáiríre a Bhriain ach is dócha just bhí sé á dhéanamh go leanúnach. Mar sin, díreach fé bhun 14 nóiméad le dul anseo go ceann scríbe i bPáirc Uí Chaoimh. 5 cinn de phointí ag scarúint na bhfoirne i gcónaí agus i ndáiríre níl éirithe le Corcaigh aon tseans ar chúl seachas an seans a bhí aige Graham Canty. Yeah, cuma compordach go maith ar Chiarraí anseo inniu. Tá siad ag láimhseáil na caide an-mhór ach tá sé ag oibriú amach dóibh. Anois amach anseo leo arís, Darran O'Sullivan. Brian Maguire chun cinn má bhíonn sé ag teastáil. Donncha O'Connor ansan ag déanamh calaoise. Agus tá an cluiche fachta i ndáiríre ana-bhriste ar fad ar fad anois. Níl aon leanúnachas puinn, níl aon ghluaiseachtaí. Ana-bhriste. Thosnaigh Corcaigh an-mhaith sa dara leath. Tá sé tite ina gcodladh arís beagáinín agus Ciarraí anois atá in uachtar arís. Declan O'Sullivan á thaispeáint féinig ach déanta go maith aige Michael Shields an turas san agus seo chugainn anois na Corcaígh. Paul Kerrigan, 5 mhéadar is 40 ón gcúl atá Donncha O'Connor. Laistigh de san arís, Mark Collins ach bhí an cosantóir in ann láimh a leagadh ar an bpeil ansan. Ní dóigh liom an é Brosnan a bhí ann, b'fhéidir gurb é. Yeah, Brosnan arís ag cur isteach a láimh agus cluiche, cluiche staidéartha go maith á dh'imirt aige Brosnan anso inniu. Anois seolta trasna an chúil ansan agus arís ana-obair ar fad aige Brian Sheehan. Patrick Kelly, ní mór atá feiscithe againn dó sa tarna leath seo. Thug sé tréimhse 20 neomat maith uaidh sa chéad leath. Ní mór don gcaid atá ag teacht ina threo. No, cluiche saghas mall atá anso, a Bhriain, i ndáiríre. You know, níl aon brú mór á chur ar Chiarraí aige Corcaigh agus, you know, bheifeá ag súil le cluiche b'fhéidir níos cóngaraí. Ciarraí arís ag teacht amach anseo. Ar Thomás Ó Sé, Darran O'Sullivan ach, bhuel, cuireadh isteach ar Thomás Ó Sé nuair a bhí an pas láimhe á thabhairt ansan, cé go bhfuil an gob dearg ar Alan O'Connor leis an gcinneadh. Yeah, ní rómhinic a thugann réiteoirí é sin. B'fhéidir go mbeadh radharc anseo againn air. Bhuel, níl sé róshoiléir ón méid sin ach ba dhroch-phas láimhe é so b'fhéidir go raibh teangabháil ceart go leor ann. Agus Declan O'Sullivan ag teacht isteach cruaidh go maith ansan lena ghuala. Anois Corcaigh. Fintan Goold. Isteach i dtreo Mark Collins, nó Aidan Walsh ba chóir dhom a rá. Buaite go maith aige, bhuel, Barry John Keane ag dul isteach go cruaidh ansan agus níl orlach á ghéilleadh anso ag éinne ón dá thaobh agus obair mhaith aige Walsh ar deireadh thiar. Cadogan. Fintan Goold ag teacht ón dtaobh leathcheart den gciotóig má tá. Tástáil déanta ar a threabhsar ansan. Yeah, tarraingíodh siar é, níl dabht faoi san, agus arís, you know, seans anseo anois ag Donncha O'Connor. Agus tá Corcaigh fós sa chluiche seo. Má fhaigheann siad an pointe seo ní bheidh ach 4 phointe eatarthu. Ach glaoite trasna anois ag an réiteoir ar Marc Ó Sé, n'fheadar cad a chonaic sé. Bhuel, agus tá imirt ón tá Nollaig Ó Laoire is dóigh liom agus Paul Galvin in adharca a chéile babhta amháin eile. Sin é an liú a tháinig agus tá imreoirí Chiarraí agus tá an goimh dearg orthu, Darran O'Sullivan go háirithe. Anois, caithfidh go raibh radharc maith ag Elmo air sin, n'fhacthas faic. Caithfidh mé a rá, ní fhaca mé, ní rabhas ag féachaint don seó san agus is dócha go b'é sin an chúis go raibh rud éigin ag tarlú mar ní raibh éinne ag féachaint orthu ach is cinnte go dtarlaigh rud éigin, bhí cúpla seat buailte is dócha. Bhuel, caithfidh go raibh radharc maith ag an maor líne ar an méid a tharla. Tá Darran O'Sullivan is Nollaig Ó Laoire fós ag áiteamh ar a chéile. Yeah, an goimh dearg ar Darran O'Sullivan pé rud a tharla. Anois tá Galvin ar chárta buí ach braitheann sé seo ar fad anois ar an bhfianaise a thug an maor líne don moltóir. Go leor le rá ag an mbeirt. Bhuel, tá sé. Níl sé amach do Joe Folk ach go háirithe, a Bhriain. Bhuel, léacht a thabhairt, sin eile. Ach caithfear súil a choimeád ar an mbeirt. Beidh gach éinne ag coimeád súil orthu anois, is dócha, ach agus tá 's acu é sin, ach is cinnte gur tharla rud éigin. Bhí cúpla buille, is dócha. Tá Cadogan leis ansan agus n'fheadar bhfuil deireadh déanta go fóill anso. Tá slua maith siad fé mar a bheadh paca madraí i bhfochail. Dennehy ag teacht isteach ansan agus tá Donncha O'Connor ag iarraidh cic saor a thógaint. Fad atá sé seo ar fad ag dul ar aghaidh agus Graham Canty anois tagtha isteach agus a chuid ráite aige siúd. Tá an pointe aimsithe aige Donncha O'Connor. Is dócha go bhfuil an saghas, an troid san tarlaithe b'fhéidir uair a chloig ródhéanach, a Bhriain. You know, níl ach 8 nó 9 de neomataí fágtha anois agus is cluiche saghas ciúin a bhí ann i ndáiríre, cé go bhfuil Corcaigh fós sa chluiche seo ana-mhór ach, you know, bhí sé saghas ciúin ach tá sé ag téamh suas anois beagáinín. Anois tá Mark Collins tógtha amach aige bainistíocht Chorcaí ansan. Agus Liam Shorten tagtha chun páirce. Liam ó Bhéal Átha an Ghaorthaidh. Caid sin buailte aige Galvin. Trasna go dtí Donaghy anso. Eoin Cadogan a d'iarraidh é siúd a stop. An sórt seo cluiche anois nuair atá sé in airde, tá sé fhéinig agus Nollaig Ó Laoire i bhfochail fós in adharca a chéile. Seo chugainn Ó Laoire. Slua anois agus tá flíp déanach buailte aige Kieran O'Leary ar an. Imíonn sé seo Donncha O'Connor duine éigin eile as sa chúinne. Canty arís bainte amach, seans eile ar bháide aige Canty, sáraithe aige an gcúl báire. Bhuel, d'fhéadfadh Canty 2-1 a bheith aige fén dtráth seo. D'fhéadfadh ach arís, you know, seans iontach ach caitheann tú na seansanna san a thógaint ag an leibhéal seo ach, you know, chun a cheart a thabhairt do Brendan Kiely, tá sé tar éis greamú maith a dhéanamh anois agus anois sábháil iontach ó Canty. Tháinig sé amach go cróga agus síos ar a chois. Is dóigh liom go bhfuil cárta buí bronnta ar Paul Kerrigan agus tá san ar fad ag dul ar aghaidh ach coisíocht an-dheas aige Canty ar dtúis chun an cúlaí a chur do ach ana-shábháil aige an gcúl báire. Mar sin tá cheithre neomat go leith le dul agus beidh cúpla neomat a déarfainn ar a laghad le cur leis an méid sin. So níl sé seo caillte fós aige Corcaigh ná buaite fós aige Ciarraí. Sin é Killian Young an fear go bhfuil cóir leighis á chur anseo air. Agus seo mar a tharlaigh. B'fhéidir gur chas an ghlúin thíos fé bheagáinín. So tá Barry O'Driscoll ó Raonaithe Nemo tugtha isteach do Patrick Kelly. Ní minic a baintear an fear seo den bpáirc. Anois 3 cinn de phointí idir na foirne. Faighte aige Galvin arís. Isteach anseo go dtí Brian Maguire. Ciarraí anois ag iarraidh an t-am a mheilt anseo. Paul Galvin ag ullmhú chun an ceann seo a thógaint. Trasna anseo go dtí Maguire arís. Corcaigh anois go cíocrach ag iarraidh an pheil seo a dh'fháilt thar n-ais ach faighte aige O'Callaghan. Alan O'Connor ag cur brú air siúd ach éiríonn leis an pas a chur i bhfearas. Declan O'Sullivan. Fós aige in ainneoin beirt nó triúr nó ceathrar fiú ag an bpointe seo a bheith timpeall air, siar go dtí O'Leary. Brian Sheehan an fear ceart anois chun cic mór groí a sheoladh isteach. Ana-chic ar fad ach cad é mar obair aige O'Sullivan. Dhein sé go hiontach ansan Declan O'Sullivan. An-chuid brú ansan ar an t-ionadaí David O'Callaghan ach nuair a chuir sé an chaid isteach go dtí Declan O'Sullivan chimeád sé í agus chruthaigh sé spás do Brian Sheehan a thóg an phointe go gleoite. Agus ana-sheans gurb é sin an pointe a chinnteoidh an bua anseo dhóibh tráthnóna. Dhá neomat go leith aige Corcaigh anois chun bád a dh'aimsiú agus i ndáiríre is dócha ní raibh acu ach dhá sheans ar bhád agus iad san tagtha go dtí an bhfear mícheart b'fhéidir, Graham Canty. Anois faighte anseo aige Paul Kerrigan. Ag dul timpeall ar na cúlaithe ach bóthar fada isteach is ea é. Duine amháin istigh agus Kiely arís ag déanamh go maith ansan an cúl báire. Donncha O'Connor a bhí istigh do Chorcaigh. D'iarraidh dorn a chur leis an gceann san ach Kieran Donaghy babhta amháin eile. Is cúramaí é Donaghy ag cosaint ná ag dul chun cinn inniu. Botún mór déanta ansan aige, caid tabhartha uaidh aige go neafaiseach. Agus, bhuel, Paul Kerrigan leis an iarracht ar phointe ansan. Yeah, fair play do Brendan Kiely ansan dó. Tá sé tar éis teacht amach ansan cúpla babhta agus d'aimsigh sé ceann amháin san aer agus an ceann san arís nuair a bhí dainséar ann ach tháinig sé amach agus you know thug sé dorn maith dó agus sin é an rud is tábhachtaí nuair a thagann tú amach, caithfidh tú dorn le deáramh a thabhairt dó. So beidh Diarmuid Murphy ach go háirithe sásta leis, chonac amuigh é roimis an gcluiche ag cabhrú leis ullmhú. don imirt anseo. Cadogan sa drom ansan ar Kieran Donaghy dar leis an moltóir. Agus an chic saor agus pé seans aige Corcaigh déarfainn leáite fén dtráth seo mura bhfaighidh siad cúl cruaidh tapaidh. Maguire anois. Sall go dtí O'Callaghan agus dhein Kissane an rud ceart. Ghabh sé fé dhéin na caide. Amach anso, Canty arís, n'fheadar ar chaith sé siúd riamh an oiread so ama i measc na dtosaithe. Yeah, ó bhog sé amach go lár na páirce tá ag éirí níos fearr le Canty is dóigh liom. You know, tá sé ag an aois san anois, b'fhéidir go bhfuil sé, go bhfuil an áit san níos oiriúnaí dó ná sa líne leathchúil mar níl, níl an luas aige leithéidí Darren Sullivan nó Declan Sullivan a mharcáil, ní dóigh liom ach. Tá sé ag déanamh go maith ansan i lár na páirce. Is dóigh liom gur chuala 3 neomat am breise á dh'fhógairt ansan agus, bhuel, dá bhféadfadh O'Connor é seo a aimsiú, thabharfadh an 3 neomat san seans do Chorcaigh ceart go leor ar chúrsaí a chothromú. Ach caithfear é seo a dh'aimsiú ar dtúis. Buailte isteach i dtreo an chúil aige agus tá an bheart déanta go maith ansan. Aon chúl amháin á scarúint. Aon chúl amháin agus cic de chaid sin eile ann fós a Bhriain cé gur, im thuairimse, tá formhór na himeartha aige Ciarraí sa chluiche seo ach fós níl na scóranna móra aimsithe acu, níl ach 13 phointe aimsithe acu you know agus is dócha nach leor san nuair a bhíonn an méid san den gcaid agat ach níl ach cic amháin eatarthu fós. Sea, cuimhnigh gur 8-2 a bhí ann ag leath ama do Chiarraí agus rith ar ais go hiomlán leo sa chéad leath sin ach tá feabhas ceart go leor dulta ar Chorcaigh ach an bhfuil sé iontu bád a dh'fháilt? Tugtha anuas go deas aige Donaghy ansan agus aige Galvin anois. Anois tá triúr Corcaíoch sa tóir ar Nollaig Ó Laoire ar dhuine acu. Yeah, déanta go maith ansin aige Galvin, bhí an-chuid brú air agus d'aimsigh sé fear. Anois tá neomat is na trí cinn caite. An chuma ar an scéal go bhfuil pointí sraithe eile á bhuachtaint aige Ciarraí anso agus dúirt Jack O'Connor linn thuas i gContae an Dúin ná raibh aon róshuim aige sa tsraith i mbliana. Bhuel, é a bhuachtaint pé scéal é ach b'fhéidir go mbeadh air cluiche ceannais a imirt luath nó mall. Declan O'Sullivan arís agus an ceann san imithe ar fóraoil uaidh. An rud is tábhachtaí faoin sraith ná cúpla imreoir nua a aimsiú agus is dóigh liom go bhfuil sé sin, go bhfuil na himreoirí san aimsithe ag Ciarraí anois don phainéal chun é a neartú don chraobh. Agus, you know, má théann tú go dtí an cluiche ceannais, teastóidh uait é a bhuachtaint, níl dabht faoi san. Anois, briste anuas i lár na páirce ansan, buaite aige Canty arís, an-chluiche imeartha aige Canty do Chorcaigh. Ceann san imithe sa bhfraoch, chuirfeadh cic saor bronnta orthu. Neomat le dul mar sin. Corcaigh ar an dé deiridh anseo anois, Barry O'Driscoll isteach go dtí Ó Laoire agus ceathrar ach siad san na fir ná gheobhaidh an báide dhuit. O'Driscoll isteach anseo go dtí ceathrar. Buailte isteach, ambaiste bhuachaill, ní raibh sé i bhfad ón gceart. Fair play dó, you know, thiomáin sé chun cinn. Caithfidh tú dul sa tseans beagáinín nuair atánn tú ag lorg cúl agus dhein agus thug sé faoi, is dócha, agus, you know, dhein sé an rud ceart. Aodán, laoch na himeartha tráthnóna. Is dóigh liom féin an fear go raibh an tionchar is mó aige ar an imirt ná Declan Sullivan ó Chiarraí. Bhí an-chluiche aige ar fad, fiú amháin ó saorchiceanna, thóg sé go snasta iad sa chéad leath agus sa darna leath ansan an neart atá aige, tá sé an-dheacair é a chur dá bhuille. Agus go háirithe an imirt a dhein sé ansan sa phointe deireanach a fuair Brian Sheehan. Ar fheabhas ar fad anois Corcaigh, b'fhéidir go mbeadh ionsaí amháin eile acu anso, 10 soicind nó mar sin le dul. Bhuafadh cúl anois dóibh é. Michael Shields ag treabhadh chun cinn, tá siad chun é a chaitheamh isteach i mbéal an bháide ach bhfuil sí curtha ró-ard aige. Coimeádta istigh aige Gould. Walsh anso, b'é Nollaig Ó Laoire. Chaith sé tabhairt fé is dócha i ndáiríre ach tá sí tiomáinte ar fóraoil aige agus sin é aicsean deiridh an chluiche anso. Tá na pointí sraithe buaite aige Ciarraí. Cluiche b'fhéidir nach raibh chomh dian agus bhí súil againn leis ach fós fhéinig Ó Laoire agus Galvin ag déanamh comhghairdeas lena chéile, tuillte aige Ciarraí tríd is tríd is dóigh liom, go háirithe ar an taispeántas a thugadar sa chéad leath. Déaglán Ó Súilleabháin ar fheabhas ar fad, obair mhaith déanta aige Donaghy leis thiar agus é ag cosaint ansan agus is dócha comhbhrón déanta aige roinnt d'imreoirí Chorcaí leis ansan, is deas é sin a fheiscint. Mar sin. Táimid ag cuimhneamh ar athair Kieran Donaghy, Oliver, atá caillte agus ach tá na pointí sraithe buaite anseo aige Ciarraí, Conor Coonan leis ag déanamh comhbhróin leis. Beidh Jack O'Connor réasúnta sásta go bhfuil bua eile fachta aige ar Chorcaigh ach ní taispeántas é sin a bhí gan locht ná gan cháim ach sé críoch agus deireadh na mbeart ar Pháirc Uí Chaoimh, Cois Laoi, ná gurb iad Ciarraí atá críochnaithe in uachtar, 13 phointe aige Ciarraí, 11 phointe aige Corcaigh. Agus is i ndáiríre sa chéad leath gur dhein Ciarraí an damáiste. Is ann gur osclaíodar suas an bearna sin. Bhíodar 8 gcúilíní in aghaidh 2 chun cinn ag leath am agus bhíodar ábalta teacht ar na scóranna i bhfad níos fusa ná faoi mar a bhí muintir Chorcaí. Agus bhíodar go léir aibí, caithfear a rá. Bhí Declan Ó Súilleabháin, bhí Darran O'Sullivan, bhí Barry John gnóthach istigh ann chomh maith agus Donaghy é féin. Agus ansan ar an dtaobh eile bhí seans ar chúl ag Graham Canty. Ach dhein cosantóirí Chiarraí a dhóthain agus bhí an cluiche seo an-ghann ar sheansanna cúil, caithfear a rá. Bhí sé teann, bhí sé teasaí ar uairibh mar a chonaiceamar Paul ag cur smacht ar roinnt mhaith den imirt a dhein Ciarraí ansan. De réir mar a chuaigh an cluiche ar aghaidh, do chuaigh Corcaigh an-ghar ar fad ar fad maidir le scóranna a aimsiú agus a leithéid ach ní bhfaighidís an bearna sin a dhúnadh agus an damáiste déanta mar a deirim sa chéad leath. Comhghairdeachas le Ciarraí agus Mícheál anseo le Gradam Laoch na hImeartha a bhronnadh ar Declan Ó Súilleabháin. Déaglán, comhghairdeachas, congratulations. A tough all day at the office and nice to come out, I'd say, the side of a win for Kerry. Yeah, it's always a tough place to come and we knew that was going to be a very tough game. Both teams are going well enough in the last couple of games as well, so it's always great to come to Cork and get a, get a result. And the performance as well, you know, we're, we're happy with the work rate as well. So, you know, it's early in the year yet, but it's great for the younger fellas as well to experience a good win like that in a tight game. That intensity, I'd say, was something they hadn't seen up till now in the league. Yeah, I suppose we hadn't seen much of it either. You know, it's, the league has been funny this year. There's been kind of some strange results as well, but uh, look, we were just delighted. We were heads tuned in coming up here, and uh, as I say, it's a great learning experience for all the panel. I suppose they've changed the panel up a bit as well, and it's good for those fellas to get experience as well. What about the uh, the the arrival, say, back of Colm Cooper, who's, who's going to happen in a couple of more weeks' time? I mean, the lads who are there now and who, you know, Tomas out today comes back in, they're asking questions, I suppose, to Jack, aren't they? Oh, look, that's that's their job, really. We're all looking forward to Colm coming back. He'll give us an extra boost as well. But the fellas who are there are showing great attitude and uh, they're learning all the time and they're putting a huge amount of effort. And uh, that's what all you want, you know. And I think, you know, with the Tomas coming back today and Colm coming back, they'll learn from those fellas as well. And, you know, bode well for the future. Go raibh maith agat Deaglán as labhairt linn, fair play agus sin Deaglán Ó Súilleabháin mar sin agus é buacach anseo ar pháirc na himeartha agus maidir le gradam laoch na himeartha. So an scór deireanach a bhí ann ná Ciarraí 13 chúilín, Corcaigh 11 chúilín agus buachaillí sásta go leor is dócha leis an leis an toradh b'fhéidir Aodán raghaidh mé chugatsa ar dtús taobh amuigh den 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 cluiche féin rud nach raibh iontach mar chluiche. Ná droch-chluiche a bhí ann i ndáiríre a Mhichíl ach you know toradh maith do Chiarraí teacht síos go Corcaigh agus buachtaint orthu. D'éirigh le cúpla imreoir iad féin a thaispeáint go maith inniu so toradh maith do Chiarraí. Ceart go leor maidir le Corcaigh, Conor Coonan, piocadh suas na píosaí i Maigh Eo an deireadh seachtaine seo chugainn beidh bua ansan uaidh. Cinnte, droch-chéad leath acu, níos fearr sa tarna leath ach ní bheidh siad sásta in iomlán le taispeántas Chorcaí agus cluiche deacair thuas i Mhaigh Eo, bíonn sé i gcónaí deacair thuas ann an tseachtain seo chugainn. Ok, bhuel níor thit éinne amach an iomarca tráthnóna inniu ach beidh rudaí níos mó gan dabht níos déanaí sa samhradh idir na foirne seo. Déanaigí iarracht bheith linn arís don rugbaí tráthnóna Dé Sathairn le Cúige Mumhan ag imirt in aghaidh a chéile, sin sa RaboDirect. Dé Domhnaigh, beimidne le hiománaithe agus le peileadóirí Chorcaí arís, na hiománaithe le Cill Chainnigh, na peileadóirí le Maigh Eo. Ceart go leor, bhuel leanann an t-aicsean anseo le Tiobraid Árann agus Port Láirge, foirne a bhí ag casadh in aghaidh a chéile sa bhabhta 3 den tsraithchomórtas iomána i Staid Semple tráthnóna. Sin an chéad aicsean eile anseo ar GAA Beo, mar sin Tiobraid Árann agus Port Láirge fós le teacht. Fanaigí linn. Proudly sponsored by the Irish Examiner, writers that define GAA. Ach is dóigh liomsa, a Sheáin, go raibh sárchluiche ag an réiteoir agus go raibh an bua thar a bheith tuillte ag Bleá Cliath i gcluiche ceannais na hÉireann anuraidh. Sin seó spóirt le fotheidil gach Aoine anseo ar TG4. Set a course for adventure! From Aardman comes a film with explosive action, exotic locations. London smells like grandma. And big adventure. Oh. The salty sea dogs behind Chicken Run and Wallace and Gromit invite you to laugh your booty off. Nah. The pirates in an adventure with scientists. There's a special time every year in Ireland. One time when everyone fights cancer together, when everyone is an ordinary hero. People who donate, volunteers, fondly remembered loved ones, survivors, and people still living with cancer. Daffodil Day, a time for heroism of the heart. Today, ordinary heroes are needed more than ever. Please volunteer, organize, donate. Thank you. How are the spicy noodles? Lovely, but got a bit of heartburn and indigestion. Try Gaviscon Extra for relief from heartburn. And indigestion. It soothes in 3 minutes. And lasts up to 4 hours. Heartburn. And indigestion. Feel the difference with Gaviscon Extra. For everyone dreaming of a French holiday, thousands of glasses are gleaming.